La ŋuɔk kɛ rɛw. Ɛmɛ guic la ŋuɔk kɛ rɛw. A puɔc lolo mɛ di̱t a di̱t ɛ. Lolo yɛn a cuil la ŋuɔk ɛ ŋuan. Jana cuil. Der sono. Ba wala rep. Ba rep. Puɔ̱ny lo̱l rɔ jɛn ya di̱r puɔ̱ny. Kɛ nɛnɛ. Kɛn ti diaal ti kɛ thɔrbiɛl in bä kɛ kui̱ kubria. Then cak kɛ luäŋ kɛ kuën. Wä kɛ ni thɔŋ mi. Yeah. So, kubri. Salam na? Dena. Rin den dɛ lɔr guana mal bi kɛn gɔŋ mun guami. Titi de ŋäth de kai naŋ ni puɔ̱ny ara. Ey, kak de kama. Dhɔlɛ dia. Cuman ta. Wee kɛla. Na cɛkɛ. Cuman ta. Ka jɛn kiɛ rɛy thia̱knɛ. Jɛn ni hɔn. Jɛn. Malɛ, malɛ, malɛ. Ci nɛ ner, ci nɛ ner. Yes, yes, ci nɛ ner. Mal yɛn. Mal yɛn. Ɛŋu tuɔk walɛ? Ram kɛ rit kä yɛ. Kubri duŋ jɔk kɔ ca lɛp ɛn walɛ nɛmɛ. Ko tuɔk ni ɛn cäŋ walɛ kä nɛmɛ. Tɛ lɔc kä nɛy diaal kɛn ni kä Dɔrɔŋ ɛ wä yiëŋ kä Tuur. Do̱do̱ nɛy diaal lɔcdiɛn jɛ tɛth. Ɣöö nɛnɛ ɛn jal ɛn la peny ni wän kɛ tɔt kɛ ruel jɛ bä lɛ bɛc. Do̱do̱ tɛ lɔc mi di̱i̱t. Jɛn naan di lar yɛ ɛn ram a dek. Gua̱n nan nɔ Nuäär. Lurɔ tɛ luɔc mi di̱t ɛ kɔn diaal. Kuɔrɛ jɛ lɔcdan bɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn diaal. Gua̱n kɔn diaal. Ma ji̱ ram mi dɔɔc ci bɛ gɛr gɛn wath ma kɛ ni̱n ɛ bi ben. Lurɔ tɛ luɔc. Cɛ kɛ mi ca lar diɛ dɔɔ. Ala wä gua̱a̱th ti nɛy thi̱n tämɛ. A jɛn dɔɔk kui̱ yiër. Ala ci nɛy kubri ci nɛy ŋuɔk. Gua̱a̱th mɛ ti nɛy thi̱n tämɛ ni wäl la ŋuɔk kɛ riɛk. A tämɛ lot ɣöö ŋuɔk nɛy kɛ jɔk kubri yɛ. Thɔrbiɛl yɛn kɛ nɛn mɛ daan. Bäkɛ ni wi̱c kubri nhial. A lɔ a te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kubri mɛ. Ciɛ duŋ Nuäärä kärɔ̱, ɛ duŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö ɛn raan mi jiɛn ni kä Adith, bɛ wä ni kä South Sudan, kä bɛ wä ni kä Sudan, kä bɛ wä ni kä Kenya kɛ jɛ. Lɔ do̱n ɛmɛ lɔ do̱n te lɔc mi nyuak nɛy kɔn diaal kɛ yɛ. Ɛ cäŋ walɛ kɛ cäŋ i̱ kumɛ diaal kɛ ɣöö ba kubri ba graduate kɛ ba inaugurate. Kun nɛy lɔ go̱r ɣöö yɛn gaat manä kɔ kɛt nyiee manä kɔ ti te raar. Yɛn ɛ nyuak kɛɛl kɛ nɛy koc ci pa̱nykun te wanɛ. Kɔn nɛy ti cop ti̱i̱t te bi yɛn nɛy la wä la video kɛ bi yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛ tɛ̈th lɔcdan kɔn diaal. Bɛ cu ciɛ te yɛn thi̱n bä kɛ ɣöö guiy yɛn nɛy kä guiy yɛn kubri. Ɛ jɛn ɛ dee lar ci lɔc tɛth. Ci dee mɛ ci ca lat ɔ dämani kɔn ci ruac kɛ nhiam. Kubri mɛ jɛ kubri rɛwdɛ kä Gambɛl. Kubri ɛn guur kubri ɛn te kä Gambɛl guami. So a tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn Nuääri diaal ki kɔn ti Gambɛl diaal ko ci baŋ ɛ tini cikɛ ben kɛ ruɔ̱n walɛ kɛ. Ko nɛnɛ dee kubri mɛ dee lɛp kɛ mal. Tɛmɛ cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko kä rik diaal dee la kɛ yiër ka nööŋ dɔ̱ŋ dee raan mɔ a yiër. Dɔ̱ŋ thil ram bi lɛ mɔ a yiër ko bi nɛy diaal bikɛ jɛth kɛ kubri. Dɔ̱ŋ bi yɛn ɛ bä nɛy diaal kɛ lɛ kɛ biɛn ti go̱o̱l. Kɛ biɛn ti go̱o̱l bä dɔ̱ŋ bia kɛ guic. Ɛ dee nɛmɛ ɛ li̱ do̱l nɛmɛ. Ɛ jɛ li̱ do̱l nɛmɛ mɛ nan pa ya yɛn kɔ. So jɛn ɔ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuoth kɔn ka̱m baŋ tini kɔn nɛnɛ dee kɔn kubri da̱r dee kɔn ɛ lɛp kɛ baŋ kɛ mal. Jɛn ɔ nɛnɛ. So jɛn mɔ jɛn riat dee la. Jɛn kɛ jɛ tɛ lɔaac bä dee lɛ mat. Jɛn cia liŋ ɛ kä ɣöö nɛnɛ tuɔɔk ɛ kä ri̱c ɛ di̱i̱t ɛ wänɛ kä ri̱c ɛ tɔt. Tɛ lɔcdiɛn kɛn diaal kä ɣöö nɛnɛ kɛ baŋ ti di̱t kä kɔn kɔn nɛy tin te tekɛ wal ɛn walɛ. Kä ɣöö nɛnɛ ci kɔn bi lɛ cuuc kɛ jiɛth yiër. Ɔ kɔn bikɛ cua jiɛth kɛ wi̱c kubri kä. Thɔrbiɛl kɔn bikɛ jiɛth kɛ wi̱c kubri kä. Kä bi pa̱ny kɔn bä bi kɔn jiɛth kɛ wi̱c kubri kä. So dee kɔn lar Kuoth tɛ lɔaac kä ɣöö nɛnɛ cɛ kɔn kam kä ɣöö nɛnɛ bi kubri ni tɔk kɛ mal. Wa ci lɔc tɛth ɛn Jop Gatcay ba kä Gambɛl kä Juran Kɛbɛlɛ. Ala mɛn go̱o̱rä dee lar ɛ kui̱ kubri mɛ ca latdɛ. Ala lɛnɛ kumɛ la kumɛ rol bunyɛ di̱i̱t lɛnɛ tɛ lɔc. Kä lɛnɛ kumɛ la kumɛ Gambɛl di̱i̱t lɛnɛ tɛ lɔc bä. Kä lɛnɛ di la China ni nɛy di lat kɛ mi ciek mɛ ca latdɛ lɛnɛ tɛ lɔc. Ala ci lɔc ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ dee ɛn ɣöö ca kubri lat wanɛ mɛ kä Jekɔw ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ŋäcnɛ mi tëëkɛ mi nan mi ci dee cop. Dee gɔaa ɣöö nɛnɛ bɛ nɛ mal jekɛ cop. Ala dee mal cop. Kä mi cäŋ tëëkɛ ram lɛl te jiöc dee nɛ inaŋ gua̱a̱m lun ɣöö bɛ mal cop thi̱n. Tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdɛ tɛth. Bɛ Kuoth bɛ nɛy tin ciɛ la̱t kɛnɛ kum mɛn ciɛ ja̱ ca la̱t. Kɛnɛ nɛy tin la ji̱k bɛ kɛ poth ci lɔcdɛ tɛth. Ciötdä ciɛlɛ ɛn Commander Jekɔw Duɔth, Larɛ Nuäär, Bɛr Sub Zone. Ci lɔc tɛth kɛ mɛn ca lat kumɛ Ethiopia. La tɛth dhɔac rɛwdɛ kumɛ kuɔr jɛ kɛ bä kä China, ɛn la duɔɔp mɛ wä bi mal tɔ wanɔ. Rik diaal in ciɛtkɛ ji̱ Nuäär zone kiɛ rɛy Ethiopia in diɛn Thɔrbiɛl a bikɛ jal kä ba duel wal jekɛ thia̱k. Jɛn te lɔaac mɔ di lar nɔnɔ. Mal, mal. Okay, go̱o̱r ɣöö tuɔɔk bi nɛy lar ciötdu. Bi ciötdu lar. Okay. Cali Nyakɔŋ. Nyakɔŋ Gany. Ka ci lɔc na tɛth, okay? Ɛŋu tuɔk walɛ rɛy wecdan ɛ guɔmɛnɛ? Ma walɛ ɛ duŋ ŋa̱r kɛ ni duŋ kubri rɛ mɛ. So ŋa̱r mɔ lat mɛ ŋa̱r mɔ walɔŋ ko ɛ jɛn first time ba yɛ ba wä. Ko cɛ ram jal jal mɛ la jɛn la riɛm mɛ wal. So tɛ lɔ mi di lɔŋ tɛ lɔ na tɛl. Go, thank you. Kä dämandan. Ɛŋu tuɔɔk ɔ? Ji̱k yɛn ɛ di lɔcdun ɛn täämɛ koc ci nɛ kuc ŋa̱r ɛmɛ kuc. Mɛ ka tɔ dɔŋ dɔŋ kui̱ ni nɛnɛ. Ba diɛw jɛ mɛ tɛ. A cäŋ kɛn cop guɔm ba diɛw ɛ tiɛ lɔcdɛ. Kɛ kui̱ ɣöö gaat kɔn i̱ ciaŋ. Gɛɛr kɛn i̱ ciaŋ riɛt. Ɔ ci gat bi lɛl pen yiër. Kä bi raan ŋa̱c cop gua̱a̱ cu wee thi̱n. Ba diɛw ɛ mɛn walɛ ci lɔc tiɛth lo̱ŋ. Amen. Ci lɔc na tiɛth bä. Thank you. Ɛŋu di lar? Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn a pi̱th di̱t ɛmɛ. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kua̱r kɔn diaal. Kɛ Gambɛla SB. Lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn jiök yɛn ɛ di täämɛ kɛ mi ci tuɔɔk kɛ jɛn kui̱ kubri ɣän ɛmɛ. Jiök nɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ koc. Ɛ cäŋ cɛ kuäär ran muc in thɔŋ mi. Dee wi̱i̱dɛ. Kuäär ran muc. Bi raan bi cuk. Bi ambulance bi cuk. Tëk kɔn kɔn wär. Lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ni ciaŋ. Ban wä thuk. Malɛ. Ok. Ɛ jɛn so wal, ɛ jɛn so wal. Kɛn tämɛ ŋuc mɔ mi bi tuɔk ŋɔk kä kɛn ji̱ riak ti ti. Ya, ci lɔ tɛ cäŋ mɔ ca ka kɛl pur ni. Ɛ tɛ wä kɛ ram kam ni cual kɛ wi̱dɛ thil wä riey thil ŋu bɛ ben kɛ bɛl kɛ wi̱dɛ bɛ lɛl mɔ. Ok, kä kumɛ dan tëk mi jɛ lar kɛ ɣöö ŋu bɛ la tëk mi bɛ lat ŋɔmɛ kɛ riak mɔ wala simple. Ya, ba kam pan ti ŋuan ba kɛ lɛp thil wä. Amen. Ɛn ran bɛ lɛp kɛ thuk mɛ niɛn bɛ cɔr a kam mun mɛ dan. Ci kulɛ kɛp gɔɔd yɛn na. Ja kui̱ mi. Ok. Ɛ cam mi gɔaa lɔŋ ji̱ lɔc na tɛth. Anyway. Ɛn a liak kɛ Kuoth. Amen. Ɛn cam mi gɔaa. Gɔaa, thank you. A ji̱ ran gɔɔkä. La giri kɛ rieth ɛn gɔɔk wal cia giri. Wal cia giri. Ok, kä tɛth lɔcdu kɛ ca kubri mi ca lat wala ci lɔc tɛth. Tɛth lɔc. Ok, kä ŋu di ku lar? Thil bä. Thil mi lat di? Ok, gɔaa. Galat. Mal puɔ̱nydu. Ala kubri mi ca lat tɛth lɔcdu wala i̱ lɔcdu tɛth? Tɛth. Tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu tɛth kɛ lɔcdu? Kɛ ca lat. Ɛlɔ̱ŋ tɛth guic tɛth ci na bi lɛ mua. Ci na bi mua dɛ. Dee na bi lɛ mua di tɛth kä ca kubri lat kɛ bi cua wi̱i̱ kɛ nhial wala bia go̱n wi̱i̱ kɛ piny. A bia wi̱i̱ kɛ nhial. Ɔ kä jɛn ɔ ci bi lɛ muaadɛ. Kä tɛ ji̱n tɛ la geri kɛ riɛy? Ɛ? Ɔ cia geri. Ɔ gɔaa. Nyiŋ mal yɛn, yɛn a thi̱n. Ɛŋu tuɔɔk ɣɔn te gɔmɛ? Ɛŋu? Nhɔk yɛn ɛ ɣöö ca kubri lat? Kä ŋut yɛn kulɛ lar ɔ? Wala cia ruac lo̱ŋɛ? Ci lɔcdun tɛth ko̱di. Ŋut tɛth kɛ lɔcdun kɛ jɛ? Kä ŋu lat jɛ kɛ jɛ? Ca na bi lɛ gɛr ɛ jɛn kä ruadɛ. Ɛ ci ɣöö to̱ ci na bi lɛ mua. Yeah, the boy right now. Ŋu tuɔɔk kä jiɛn tämɛ, ŋu bikɛ ji̱ kuɔrä? Bakɛ ɣöö ci lɔ tiɛth kɛ kua kubri kua lɛ bä jal kɛ mal, cɛn bi lɔ cuoth kɛ rɛy bär kɛ kui̱ mi. Ey, a wi̱i̱dan kui̱ mi bä dee. Ey, no, nhɔk kɛ bä jal kɛ mal, cɛn bi lɔ jal diɛɛr. Okay, kä ji̱n brother. Car. Guic yɛ dee, car. Mi ca lar ɔ nhɔk yɛ? Ɛ bɛ dhany nyuac. Nyɛ ti li̱w wä ni bɛr, ti li̱w bɛr. Bɛr, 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 wä pä, wä pä. Ɛ jɛn so what? Ɛ jɛn so what? Okay, kä nyimandan. Ɛn ci lɔcdan tɛth kɛ ca kubri dan. A jɛn. Mal, banɛ jal kɛ mal. Ŋut dɔ̱diɛn. Cɔal i̱di? Cɔal i̱di? Kina Tudɛ. Kina. Kina. Okay. Ɛ duŋdu? Ɛ duŋda. Amen. Okay. Kä gur nɔmɔ. Jɛn mal mɔ kulɛ jal kɛ kɔn. Ca gɔr gɔaa ni mal. Amen. Jɔyɛ mi ca kubri mi ca lat. Banɛ jal kɛ mal. Thilɛ mɛ bi lɛ diɛɛr a kɔn. Okay, thank you. Ci duɔ̱ɔ̱p ci kubri dan cɛ lɛp kɛ jɛ. Mɛn ni mɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn mɔ bɛ kɔn luäŋ kɛ län banɛ jal. Amen. Ci lɔcdan tɛ, thank you. Kɔc li cɔl di? Nyi lo̱ lam. Gɔaa. Ɛ jɛn so what? Ɛ jɛn so what? Bi larɛ. Wee ji̱ kɔn te mal mi gɔaa lɔŋ. Amen. Ya, bi na jal mal bä luaar wä wä nhiam. Lon tɛmɛ bi kua̱c jiɛn kɛ thurbil ni kä Gambɛl bi bä nun. Thurbil bä ŋuan ɛ jɛn kulɛ gɔaa lɔŋ. Wee na kur gaa jɛl. Wee na riŋ gaa jɛl. Thank you. Ci lɔcdan tɛ bɛ. Gɔaa, peace out. Ci lɔc tɛth kɛ ca kuri la. Okay. Cɔal i̱diɛ? Cɔal Mana. Mana? Okay, kɔn te go̱r kɔ ba history ba kulɛ keep a mini kumɛ du mini woc. Ai, aiwa. Cɔal i̱di? Cɔal Mana. Mana. Okay, kä ji̱n ma? Kɛn yɛn dhɔl la gir kɔ kɛ riath? Ɛn cɛn gir riath. Ɔ, ci yɛn a gir? Ɔ, kä bi̱i̱ni nɛ? Ɛ, ba kä ji̱ kɛ warda. Ɔ, ni kä ji̱ kɛ warda. Cɛ ku gɔaa lɔŋ kɔn ɛ tɛth lɔcdan ku kɔn la nyuak kɛɛl a ci yɛn. Ba ci lɔcna tɛth, ɛ? Ba thank you. Bi̱i̱ni? Kä ji̱ kä warda cɔal i̱dɛ? Gariɛy? Gadit? Ɔ, gɔaa lɔŋ. La giri kɛ riath agɔaa? Ɔ, cia giri. So kui̱ci mɛn tuɔɔk thi̱n kɛn tɛth lɔcdu tɛth kɔ ca kubri lat. Ɔ tɛth. Gɔaa, ci lɔcna tɛth, okay? Gɔaa. Ci lɔc tɛth kɔ ca kubri lat. Ɔ, la giri riɛy? Ɛ? Kɛ tɛm ca kup, ca riɛy ca kul ŋok kɔ tɛth lɔcdu? Okay, ko di? Ɔ, ko ci bi na bi mua. Ɛn i̱ jɛn? Okay, kä ji̱n ma? Ɔ, ci lɔcna tɛth, ɛ? Kä garɛ mi cu dui̱dɛ piny ɔ. Cɔal i̱di ma? Kaŋ. Kaŋ a? Kak yat. Kak yat. Yat? Kak gac. Kak gac. Ɔ, ci lɔcna tɛth, ɛ? Ɛn ci lɔcdu tɛth wä kɛ ya kubri lat. Gɔaa lɔŋ. Kä nyiŋ. Wi̱i̱ na gɔaa? Okay, gɔaa, ci lɔcna tɛth, ɛ? Ɛŋu guic ɛn täämɛ kɛ mi ci tuɔɔk kɛ jɛn guɔ̱m ni ta̱a̱? Mi gɔaa kä Nuɛr dhun piny kɔ bi thurbil jiɛɛn kä Gambɛl kɔ wä ni kä Wanthɔk. Kiɛ wä ni kä Akobo. Kiɛ bä wä kä Akobo. Ɛn ɔ te lɔaac mi di̱t. Gɔaa lɔŋ. Kɛ mi lat ci kum Peter ni lat kä kɔn. Mi gɔaa lɔŋ. Kɛ täämɛ ŋu di ku lar kɛ kui̱ kum kä dan, kɛ mɛn dan ci kɛn lat special kua̱r kɔn tin kɔn tin ci lat mi ci kɛn yakä jak bä guäth kɛ jɛn gua̱th. Tuɔɔk kɔn kuäran, Doctor Abiy. Dee lat ti lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kɔ cäŋ ca plan ɛ wal kɛp ca bi lat kɛ kɛ. Dee kɔn kua̱r kɔn da̱r rɛw dee kɔn lat ti lɔaac. Kɔ ci nɛmɛ bi thuɔ̱k ti diɛn. Dee kɔn kum Ethiopia lat ti lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Kɔ cɛ mi ci nɛmɛ cɛ lat. Ɛ tɛth lɔaac kä na bi ɣöö nɛ mɛ tekɛ jɛ na cuc. Thilɛ gat i̱ bal ɛ gɛn i̱ thil gat i̱ bi muaak. Män kɛ diaal, män dɔŋ diaal tɔ̱ diaal bak lɛr nɔmɔ tɛth lɔaac ruɔ̱n wal ŋä mi ci kur yiëë mɔ ben raar. Lɔcdɛ tɛth lo̱ŋ kɛ ɣöö bi gat cu jal kɛ jal thil gat bi muaak. Ɛ täämɛ, kä kumɛ dan di yɛ kulɛ jiök di kɛ mi latdɛ ci latdɛ ɛn täämɛ kɛ ɣöö cɛ kubri cɛ nöŋ ŋɔa. Ɛ jɛn tɛth lɔaac bä ɣöö ba kam ni tɛth lɔaac bi puɔ̱ny ni puɔl bɛ kuak diaal tɔ̱ bɛ kɛ lat bi puɔl. Amen. Kuay lɛ cɔl i̱di? Kuay lɛ Musa Mayan Puɔt. Musa Mayan Puɔt. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱nɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö to kɛ kui̱ Nuɛɛri diaal, ɛŋu di lat kɛ kɔn täämɛ ci Nuɛɛri cikɛ ben guɔ̱ɔ̱k kɛn diaal ri̱wdiɛn. Jiɛn ni Akobo cikɛ ben guɔ̱ɔ̱k mi ni kä Gambɛl. Ɛŋu guic mɔ di lar kɛ kɛ Nuɛɛri diaal tɔ̱ nɛy ti bi jäl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Nuɛɛri min di lar kɛ, kur ciökni nikiɛn ba mal kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ kɛ li̱w kɛ diaal ba kɛ jiɛc. Amen. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth. Lɛr rɛy ciötdu kɛ nhiam. An Go̱o̱lä Lul. Go̱o̱lä Lul Puɔc. Go̱o̱lä Lul Puɔc. An ciek jɛ gɔaa. Ɛn a lɔc jɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ car ɛmɛ kɛ ɣöö thɛrɛ mi bi lɛ dueer kɛ ciaŋ kui̱ni diaal. Mɔmɔ kɛɛliw kɛɛliw bɛ tuac. Wä kɛ dɛŋ wä kɛ ji̱thɛ kɛɛliw lɔc nath jɛ tɛɛth. Ci lɔc nath tɔ̱ kɛ diaal thɛrɛ ram bi lɛ nyɔk ɛ muɔ̱ny. Kɛɛliw kumɛ kɛɛliw bɛ yuuc cop. Kɛ ta̱a̱ ca lɛ ni ɛn car mɔ lɔc tɛɛth. Amen. Ci lɔcdä tɛɛth. Kä mama di cɔl di? kɛ ciök kä. Mɛn raan cä wee wa̱a̱ kɛ gek ca jiɛ ci wä man di̱i̱t ti wä ri nɛnɛ kɛ ruɔ̱. A ja̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔc na tɛth, ci lɔc na tɛth. Lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Oh, thank you. Lɔc na bɛ kuac ɛlɔ̱ŋ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ciaŋ kumɛ kɛnɛ ji̱thɛ kɛ Ŋundɛŋ kɛɛl. Kɛɛliw ɛ ciaŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth. Thilɛ mi bi rɔɔdɛ nyɔk. Kä mi cɛl i̱ kɔn warada. Bi duŋda ja̱l. Kɛɛliw, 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 kɛɛliw. Run kɛɛliw. Ni gat kɛɛliw, thilɛ gat mi bi duɔ̱ɔ̱r la̱t. Bɛ gua̱ny kɛɛliw ala ɣöö ca nyɛ tɛɛ ni ala ɣöö nɛnɛ lɔcdɛ tɛɛ. Thank you. Ba muɔcdu kulɛ wä lɛm. Nyaŋɔ, nyaŋɔ, görkɛ nyam nhial. Ŋɔaani kädɛ jɛ. Kɛtɛ nyɔk kä kuac bä. Bä kɛ tuŋ jiök nyaŋ ɛ dee thäk ca rööth ber jiök ɛ nyɛ rɛɛk luc. Cieŋ mi tëë di ya kuɛn kɛ ɣɔ̱k nyiëëk ɛmɛ ɣän ya kuɛn kɛ ɣɔ̱k nyiëëk tuŋ. Bädä ɛn ciek ɛn gɔw thɛɛk kä jiɛk kuɔ̱nydä. Rial ɛmɛ ji̱th juɔ̱ɔ̱r, ji̱th juɔ̱ɔ̱r rialä. Wut jiök ɣɔ̱k gua̱a̱r ɛ keri. Cä nyɔn ɛ cä thuɔ̱k. Go̱o̱k nyaŋkä yɛ jiaal man yac mɛɛdä pɛlɛ. Ɛn jɛ lɛɛk kä cië lul lual lul kädɛ duelä. Kiw bä dɔŋ cieŋ ɛn bä dɔŋ go̱o̱l. Ɛn ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kup riɛm ɛ lɔcdä tɛɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɔn ci lɔc ci a nɛy kɔc rɔm bä a bööt ni kɛ riath. Cikɛ kɔn rɔm. Kä ci nɛy cuuc ɛlɔ̱ŋ ji̱i̱diɛn. Thil i̱ rial jay dee la riɛy kä kɛ gaat kɔ bä. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ ben kup ri̱i̱kä bä mi tɔ̱ lar kɛ kui̱ kup ri̱i̱kä. Gaat cieŋ ca nyɛ gaat cieŋ bo̱o̱k. Ca kup ri̱i̱c jɛ gɛn ɛ kɛ kap kɛ mal ca rep rɔ. Mal ca nyuur rɔɔd. Gat cieŋ ca gat cieŋ bo̱o̱k. Ji̱ yɛn kup ri̱i̱c jɛ gɛn ɛ kɛ kap kɛ mal ca rep rɔ. Baŋ ca nyuur. Pi̱w kɛ pi̱w kä pi̱w rɛ ti nyaŋ ɛ kɛn pi̱w ri nyaŋ kɛ wä kɛ baŋ ca rep rɔ. Mal ca rep rɔ. Jɔkä jɔk kiɛɛr kä dɔ buɔl pa nyuan. Yɛn carɛ nɔmɔ. Kua jɛ puth bum a gua kä cual mandɔ. Bɛ ŋa̱t ŋer yɛ dholiɛn. Mun jiöp ga̱a̱c kä kun jiöŋ go̱o̱lä ni jɛn carɛ nɔmɔ. Kä kua jɛ puth a gua kä cual mandɔ. Bɛ ŋa̱t ŋer yɛ dholiɛn. Dit ga̱a̱c jiök di lɔkɛn. Yɛn carɛ nɔmɔ. Kua jɛ puɔth a gɔaa kä cual mandɔ. Bɛ ŋa̱t yiër kɛ dholiɛn. Gat cie ca nyɛ cua ɛ wedi. Ca nuɔr kä ŋuan cɛ ben kä guiy waŋ puɔ̱nydu. Gat cie ca cua ɛ wedi yɛ. Ca nuɔr kä ŋuan cɛ ben kä guiy waŋ puɔ̱nydu. Na yɛ cie ca cuc kɛn ŋuan. Gat ca cuc kɛn ŋuan ɛ kä yɛ cie ca cuc kɛ käm rɛkni. Mɛ ku ca̱ny rɛk la lät ba lo̱k ba kɛ wä wec bä. Nɛy rɛk ɛ lät ba lo̱k ba kɛ wä wec bä kɛn. Jiökɛ ni kuäär ji̱n ku nɛy moc puɔ̱th. Gat wä bäŋ ku rɛk lɛp ɛ gɔaa a te lɔɔl ɛ kɛ cier i̱ ji̱n. Wec ɛmɛ kä kuël ɛ thurɛ ji̱n bi nɛy wä rɛk thi̱n kɛ buny. Dee wec da ya te rɛk mi di̱i̱t bi nɛy wä nyieth thi̱n kɛ bɛr. Ma ci nɛy na dee guany kɔn ŋa̱ckɛ ta̱a̱. Gaat nuun ŋään. Kuäär in thuɔ̱k gat bɛr nyuak kä ji̱ lɛp cieŋ a bi yiey nɛɛn ɛ wä palaŋ. Ba lɛp cieŋ bi yiey nɛɛn ɛ wä palaŋ ku nip nip tɛth ɛ jɛn duuri kä nhɔk ca̱a̱ny ni jɛ. Wecɛ mɛ na te mal mi bi jɛ. Ku kɔm wi̱c ko̱w mi di̱i̱t ɛ bakɛ wä ɣɔ̱ɔ̱l kɔn diaal. Ba no̱r ɛ ta̱a̱ wun mi nɛy ɣɔ̱ɔ̱l kɛ dho̱l yɛn bi gua̱a̱r kua jiɔk ɛ dɔŋ kua wee cuay. Bakɛ thuk thi̱n bakɛ la kɔŋ ɛ tok ɛ bi lɔc tɛth kä gaat. Cikɛ nɛy dee ruac kɛ gaat wecda. Bä ŋäc nɛy ni ciaŋ ŋäc nɛy cia rɛ̈ɛ̈k in nɛy pa̱th kɛ ciaŋ gua̱a̱k kumɛ kä ɣäc nɛy a päl. Duŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔ lap kɛ thuat kärɔ̱ŋ ni wal. Duŋ ca̱a̱ny duŋdu ca̱a̱ny gua̱a̱k ɛ ca̱a̱ny böök kä ca̱a̱ny böök gɔ̱ŋ ɛ cu ji̱ wi̱i̱ lɛ la̱t. Lɛp i̱ pa̱k gaak. Lɛp ji̱n mac wut cu ciɛ waw ɛ lar ya ciënä. Di ba̱ny ŋɛɛ go̱o̱r ca̱a̱ny nu gät tɔ̱ yandaw. Na go̱o̱r nɛy nu tɔ̱ yandaw bi nɛy ri ri lɛp kɛ jiök kɔw. Lɛm nɛy ni lar ɛ ku la kuer gäŋ. Ku tiɛŋ ɛ lar ya ciënda. Cakɛ dhun kap raar kɛ kɔn Gaaguaŋ. Ci nɛy dhun ɛ naŋ kɛ kɔn Gaaguaŋ. Lɛp kɛ nyin ɛ nyaŋ ŋa̱r gaat kɔ cieŋ kɛ. Lɛr ma wɛrɛ kä cɔŋ dhɔl pikɔ. Ya yan a lar ya ciëndɛ. Ya kä kililɛ. Ya kililɛ bi nɛ kam raar a walɛ yɛ puɔ̱nydɛ kilil. Puɔ̱ny kilil bäkɛ nyuɔ̱th a walɛ yɛ duut jɛ kɔw. Kä ba lɛ guic kɛ waŋ gakɛ yɛn ki̱i̱r kɛ rɛw a gua̱c yio̱w. Yio̱w Jinubi kɛnɛ yio̱w buny gɔw kɛn jäl puɔ̱ni kɛ rɛy kiɛra tɔ̱ nyala. Yio̱w Jinubi kɛnɛ yio̱w buny gɔw kɛn jäl bueni ni kɛ wä dɛr tɔ̱ nyala. Yio̱w ti ŋuan ŋa gɔw kɛ kuc cɛ yɔr waŋ kiɛɛr. Ŋun nɛn nyɔ ga̱c ɛ ga̱n yɛn a gɔp ji̱n muc nööŋ go̱o̱r kuany thiɔl ɛ cuc cuaŋ nööŋ. Ŋun nɛɛr yɛ dhuɔ̱ɔ̱r gat cuëë riaal. Kä bi ji̱n muc nööŋ go̱o̱r kuany thiɔl ɛ cuc cuaŋ nööŋ. Ba̱ny nɛɛn ɛ pɛr ɣɔn diaal cakɛ dee lim. Cɛn ɛ kä dɔŋ jalam niɛn kui̱ kiɛɛr ŋɛn kui̱ yiëër ɛ. Kui̱ kiɛɛr ɣän kui̱ yiëër kä ciɛn diɛw. Dhɔl ca röö lɛpɛ kɛ ca röö lɛpɛ ca any kɛ kua̱r com. Gɔmɛ kɛrɛk diaal ku gɔw. Dhɔl ka tir kɛnɛ jɛ luany. Ka tir kɛnɛ jɛ luany mi kɛ gɔw mun buur gɔmɛ kɛrɛk diaal ku gɔw. Dhɔl tiɛtdɛ jɛ cia kä ji̱ röö. Ja kua lar guaar yɛ ko̱r ku ben a ko̱r ka lam ni ci jɛ rɔɔdɛ tiɛɛc. Guaar kua̱r ɛ mat kɛ dhɔlɛ. Guɛcɛ nyɛ wal. Ti ben mi gɔaa bɛ lar yɛ nyuɔth ɛ ciötdɛ cɔalɛ nyɛ buɔ̱ny. Cɛ ben ɣä wä kɛnɛ ɣalɛ. Ku mɛ jäk mɛ kun mi ji̱ kɛ ben mɛ thaak buc buɔɔk käda. Guaar cakɛ ɣɔk lo̱k ɛ gua̱a̱r ɣɔk tëër kɛ ni kɛ ji̱ tɔ̱ɔ̱r kä tɔ̱ɔ̱r. Kɛ gui̱t gui̱t ni ɣän. Cɛ lar yɛ nyam tëë luaŋ bɛ gua̱a̱r. Dee wec luäk yɛ kɛ nyɛ buɔ̱ny. Rɔmɛ jɛ yaŋ ɛ ji̱ kui̱ dee. Yak ci ni nyuc ni gui̱i̱r. Mɔ lɛk nɛn ni dɛŋ tɛɛth cɔl ni Kuoth Nhial kuäär lo̱o̱ nɛy. Bi nɛy moc mɔ gua̱a̱r. Cakɛ cuc kɛ run diaal. Cuakɛ ta̱a̱ bɛ run ŋuan. Kä na rɛɛk ca duer mi. Kä cakɛ rɛɛk ŋi̱i̱c ni kɛ jɔk kɔw. Ci ni yɛ dee pɛl dee wec cakɛ la̱a̱c ŋa̱a̱. Lam thiɔ̱ŋ dɔ̱a̱ yɛn ɛ bol kɛ dhɔr kɔc puɔ̱nydun. Kɔŋ wä bi yɔ̱ɔ̱ŋ. Kä ta̱a̱ nyɔ̱ɔ̱k bur kä wi̱c cieŋ lua̱a̱ nɛɛrɛ wi̱c i̱ pee. Kä lua̱a̱ dup kä lua̱a̱ duɔ̱p dɛɛŋän. Ji̱n kä lua̱a̱ dup kä lua̱a̱ duɔ̱p dɛɛŋ da̱k kä wi̱c i̱ pee. Kä nɛr ma jiök kä nɛr yäŋ. Kä nɛr ma jiök kä nɛr yäŋ duɔ̱ɔ̱rɛ wi̱c i̱ pee. Wecdan ku gua̱a̱. Wec bi yɛn a lat a cɛ thuɔk a kɔn bakɛ nyuur yiëër a jɔk kɔw. Bi ni dee dɔŋ a thirɛ. Duɔ̱ɔ̱r wec ni nyɛ kuɔn yɛ. Nya ja̱a̱n kiɛɛr nyi bol. Nyan pal kä buɔ̱ɔ̱r. Ci yɛn wec ruac cu yɛn wec kam nhial ɛ bi ji̱ wec juaak. Nya gat luaak ji̱ yɛ puk a gat luaak a ciek rɔ bɛɛr a kuäär. Yɛn ɛ nyɛ lɛɛr yam bi juɔk lat wi̱i̱ ti gɔw. Kɔŋɔk, kɔŋɔk. Wi̱i̱ dam ba däk a wi̱i̱ ma lath. Ku lar riet cɛ thuɔk bɛ ko. Ɛn jɛ nɔmɔ. Nyaŋɔ, cu nyaŋɔ. Cu dhor kä nyɛ nhial. Amäni keri jiɛ. Cɛ muɔ̱ny ni. Ram ji̱ dual cɛ bɛ. A jɛ wun lɔ dɛrɛ kä dan. Ram ji̱ dual nhial. A jɛ wun lɔ dɛrɛ kä dan. Nyam cia duɔl mi wi̱i̱ lɔŋ ɛ kui̱ ruacda yɛ kui̱ jamda. Ba guic, ba duŋdɛ guic, ba themdɛ guic. Cɛ lom kä cɛ jay, wut kɛ mac, wut kɛ cilɛ. Kirɛ kirɛ ma bi nɛ kɔ. Ayɔw, cɛ dee cakɛ la wut, wec ŋut rɔɔdɛ ka̱a̱k. Wi̱i̱ Kuɔth a cuɔ̱ŋ. Nyɛ ja̱a̱n yɛmɛ, ala wä nyɛ wec luɔkä. Ni gak ni jɛ rɛw. Wut jul i̱. Kä yɛn jɛ ciötdä lar ni. Wec ji̱ nɛy la yɛ jɔl ɛ nyɛ luɔc jiɔak. Wec ji̱ nɛy la jɛ gua̱a̱k jɛ kɛ wec jɛ jɛ gua̱a̱k kɛ wec ɛmɔ yɛ puɔ̱ny baŋ. Wec ma go̱o̱rɛ puɔ̱ny baŋ ci gat diaal puath ji̱ det. Ji̱n ci gɔaa liŋ William yɛn ka̱ny ni jɛn. Ji̱n ci gɔaa liŋ dee päl yɛn ka̱ny ni jɛn ci gɔaa ri thuɔ̱k. La wa̱a̱ mɛn dee puath ɛn. Bi ni ram thi̱n ɛ wec mal käda wec yɛ puɔ̱th kɛ ni yɛ gat dhuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ca rɛk dee bɛ nya yuaal. Rɛk ŋuan dee rɛk yi̱ ɣän ɛ kɔn lɛpɛ ni watdä ni mɔ kac yi̱ rɛk. Cɛ wi̱c ci däk thual dee yi̱ man mic mic. Dhol cui̱k ɛn ɛ gɔ̱a̱r. Gat cui̱k ɛn ɛ gɔ̱a̱r ɛ bɛ thuɔ̱k ka̱n gɔ̱a̱r ɛ thuɔl dee mac. Ɛ ci wat gat luäŋ ɛ ci wä lät kɛ ti cuëëc dueer. Cɛ kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ run ɔ. Cɛ jɔk kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ run dhiec yic juanyni. Ɣän puth ɛ thiec kɛ mec mɛ tɔt kɛ dɔ̱ŋ kɛ run kɛ rek. Nya cɛn gɔ̱a̱k ɛ cɛn gaat kɔn gɔ̱a̱r. Ci gör yio̱o̱k cɛn ley kɔn gɔ̱a̱r cikɛ thuɔ̱k gɔ̱a̱r. Ku car mɛ bä luɔ̱n ji̱ te. Raan kɛ bɛl bä luɔ̱n ji̱ te. Amen. Jiökä, kɛ jɔ̱ɔ̱n jiökä, lam nyɛ wec luɔ̱kä. Well, thank you. Min dee lar tɛmɛ kɔn kɛ kɔn ji̱ Akobo Warada. Ben yi ben nɛy ben nɛy ni kui̱ rool nɛn ni wi̱n mi jiɛɛn ɛn ni kä Pibor. Cuakɛ jiɛɛn kɛ bo̱t kɛ ɣöö kɔn jäl nɛy kɛ ciök kɔ kɛ ɣöö kän car cop kä nɛy. Kä cakɛ dhil kɛ ciök kɔ puc ɛ cakɛ dhieel ni kä ciök kɔ Warada. Kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn car ɛmɛ mi ca latdɛ ɛ car gan kɔ mi bi te thi̱n ɛmɔ cieŋ kɛl. Kɔn cakɛ jek ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn mɛrɛkun min cakɛ bɛ lɛl ɛ walɛ. Ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kubri mɛ ci nɛy bɛ lɛ jal kɛ duɔ̱ɔ̱p raar. Cäŋɛ ni nɛy kɔn te la cuɔt kɛ rɔɔdiɛn piny rɛy duɔ̱mni ca nɛy bɛ lɛ jek. Bakɛ yo̱o̱ jal kɛ thor biɛɛli kɔ bi nɛy cupä Gambɛlɛ kä bakɛ rɔɔdɛ ri̱t kä bakɛ wä Warada. Min dee kua̱t tɛ̈th lɔaacda dee ra ɣöö nɛnɛ ji̱n kumɛ mi di̱i̱t ku ca̱r kɛ kui̱ ji̱ Akoba kɛ ɣöö bi ca̱a̱r bɛ wä ni kä Akoba ɛ tiɛɛr gol. Bi nɛy tekɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ji̱ kɛɛl kɛ ɣöö ji̱n bi te kɛɛl kɛ nɛy ci nɛy la̱t ca̱a̱r kä ci nɛy la̱t kubri kä ci nɛy moc kɛ bo̱o̱t ku ca̱a̱r ɛ jakä cup ɛ walɛ ni kä tiɛɛr gol. Ɛ täämɛ mi cɛ thuɔ̱k kä jiök kɔw dee nɛy lim ji̱n kumɛ min ci nɛmɛ la̱tdɛ kɛ ɣöö biɛ wä la̱t. Ɛmɔ tiɛɛr gol ɛ biɛ nɛn ni kɛ tet ku ɛ biɛ da̱c ni kɛ ciök ku ɛ bi wä nyuur kɛ na kɛɛl kä bakɛ ji̱ wä la tɛ̈th lɔaac ni rɛy rɛɛk ni kä tiɛɛr gol Warada. Ɛ täämɛ kɔn ji̱ Akoba cakɛ ben duŋ ɣöö jäl nɛy kɛ ciök kɔ te nɛy kɛ ni̱n diɔ̱k jäl kä cakɛ ben ɛ wanɛ. Ɛ täämɛ lɔcdɛ tɛɛth bia te kɛɛl kɛ mal Kä bakɛ luc jɔk kɛ mual kä a car a bi kɔra. jɛn ɔ. Tämɛ kubri te lɔc mi kui̱ lɛ lo̱ŋ. Nɛmɛ dalɛ. Kɛn a ben ŋi̱ci da̱ŋ wi̱c ɛmɛn tam yakɛ ben thi̱n kubri ɛmɛ. Kɛn ŋɔ̱n diaal jakɛ ben gua̱nh kɔ diaal. Kä dee tɛth ɛ lo̱ŋ kɛ wec ni dee kɛ car mi ba jäl. Mi ba jäl ɛ puɔth. Car mɔ bi yiëk ɛ bɛ kɛ luɔt ɛ gɔaa lo̱ŋ. Mɛn cäŋ kɛɛl ya jɔɔr. Thilɛ gua̱a̱th ti̱ti̱ ma gat bi go̱o̱r gɔ̱r la wä thil mi lɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ɛ dee cuc thil lɔcdɛ tɛth lo̱ŋ kɛn ji̱ dɛɛŋ diaal ɛmɛn ci Kuoth diaal ci lɔcdɛ tɛth. Kɔ ji̱ wecda cɛ tekɛ luaŋ kɛ kui̱ car. Moc ji̱ la̱t kɛ puɔth. Moc ji̱ la̱t kɛ puɔth. Te luaac kɛn mɛn dee yɛn lar kumɛdan. Thok col ko̱r col ko̱r nya ka̱m thok col tuany gat wec thok a pal puɔ̱ny mi liɛw nya bo̱r jiɔk ɣɔk dɔr col. Ta̱a̱ com mi lat yɛn wec gua̱a̱r dɔɔk wec nua̱r. Yɛn cua̱a̱k ɛ ma̱a̱c kɛ ben mi cuäär ci yɛn kɔm ka̱n kä yuëël yɛn. Ko̱r ɛmɛ tiɛt ɛ ta̱a̱dɛ yɛ ko̱r ŋuɔ̱n yɛn ko̱r kuɔth mi cɛ gua̱r piny. Ko̱r mi di̱ŋ ɛn jɛn dɛŋ cɛ gɔ̱r ko̱r mi di̱ŋ mi but cuɔr ɛn ni niɛn cuɔr piny. Jɛn ɛn cia nɛn ko̱r mi di̱ŋ ɛn jɛn dɛŋ cɛ yual bi ŋa̱t di lor gaat kuäär ti lɔɔcdiɛn yath kuk kä lor. Man dɛŋ yɔ ben kä pi̱i̱ kä mɛk wek kä ka̱m nyan kui̱c. Cu nyan kui̱c wä. Man dɛŋ yɔ ben kä pi̱i̱ kä mɛk wek kä ka̱m nyan kui̱c. Cu nyan kui̱c wä. Man dɛŋ yɛ kuiɛr ɛ gua̱a̱th thuɔ̱r biɛl i̱ bo̱o̱r ruac cɛ kä dɛr. Mɔ yiec lual bo̱o̱r ruac ti da̱t ma biɛl i̱ nhial ba tua̱a̱ŋ. Lual da̱k gat kek mun gat cɔɔc a thiec yɛ gat Kiir Mayar. Ala Nuɔr thiec yɛ gat Kiir Mayar. Lo̱l gat kuɔth jɔ tɔ̱ bɔn dɛŋ. Yɛ pɛ wi̱i̱ da̱a̱k wäl i̱ bikɛ ruac riɛk. Camɛ yio̱w yɛn wä ben a puc puc wakɛ na joc kɛ ma lual kɛnɛ biɛ yɛn. Dhɔl ɛ ka̱n gat ti thok nyimni cikɛ pua̱t wec tuut buɔɔr wec guec ka̱a̱ŋ cikɛ pua̱t kä mëë diɛɛt cikɛ pua̱t kä wec thiecin cikɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱k rɛw. Ca ja̱a̱ŋ ŋa̱k rɛw ci kɛ miɛt buny cikɛ cuɔ̱ŋ kä buɔt dɔr. Kam thokdan ŋän buɔ̱ny ta̱a̱ ban gat dɛɛŋ gua̱th ɛ bikɛ ji̱ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ bo̱o̱r ruac rɔm ci guut da̱a̱ŋ ŋuc ciaar ilɛ miɛt buɔ̱nyɔ. Ɣän bä yɛ lɔ thuɔ̱k a bɛ̈nyni. Cä jɛ yuɔk gɛn a ko̱n nuäär gɛn ja̱a̱ŋ i̱ tiɛɛk ɛ ban nyaa. A ko̱r a yɛn gua̱a̱r ɛ na nyaa. Ko̱n nuäär gɛn i̱ tiɛɛk ɛ ban nyaa. Ca mɛ juɔ̱t dɔ̱ diaal ɣä gaat nuäär ba̱a̱c ɣä gaat nuäär bil jiɛth kɔ wi̱i̱ wäl. Cuak kɛ kɔŋ ɛ mun niɛn cuak jɛ ban kɛ biɛth i̱ di̱t. Cakɛ kuɛɛr kɛ wi̱i̱ gua̱ndɔɔŋ wi̱i̱ muduŋ. Cä raan ɛ dui̱rɛ. A ko̱r a yɛn gua̱a̱r ɛ na nyaa. Ko̱n nuäär gɛn i̱ tiɛɛk ɛ ban nyaa. Kua̱r ɛ dɔktɔr, kua̱r ɛ dɔktɔr, kua̱r ɛ dɔktɔr. Dɔktɔr Macar a kuära. Macar tɛn ja go̱o̱ny kään. Riet ɛn tuɔk bi duŋ da̱a̱ biɛt bi wi̱c muɔ̱ɔ̱ŋ lɔ car. Cuɔ̱ŋ wä dey cuɔ̱ŋ mi keken ni nyan cieŋ car. Cuɔ̱ŋ da̱a̱ nuur in löny kiɛ ma ya̱a̱ ya pak ci mak bi nyɔk mi riɛk i̱ jɛl kɛ kua̱rɛ. Kɔm da̱a̱ ya tha̱a̱ny ni wal kɔm wec da̱a̱ ca tha̱a̱ny ni böth. Ci ca̱a̱t bä diɛ wä tha̱a̱ny bä ti jɛ riɛm dee kɔm nuɔ̱ɔ̱r bil te dɔk ɛmɛn yɛn. Ciɛ kɔm mi diɛ ma pal ja̱a̱ŋ cäŋ cikɛ ni thuk. Man te nyɛ thany kɛn man ma biöör bi riɛk bok pat dɛ bia nɛn ca kɔc ciöl duɔl lɔ kua̱r banɛ pa. Thɛr kɔn yɛn luak yɛn ben ti thim thany man nya yual gat kuɔth ti ben pal kuɔn. Cu kɛ duɔl ku cɔl mat ceri mat a cär kɛl gat nuäär baay. Thiec a guandun a bɛ cuɔ̱ndan nyuɔth lɔcdɛ jɛ jiɛk guandɔŋ te kuäär kɛ ni̱n jiɛn ŋuan jiɛ duaar kuoth ëë caŋ nɛy ja̱a̱n ni kään. Cu kuoth ben, cu kuoth ben cuɛɛr yɛ diɛl guɛc kɛ nɛy mëë wëë kä gɔ̱r. Mëë wek kä pi̱m kɛ thi̱i̱l bi nhial dɛm. Gua̱nda jamac mëëdan ci dɛŋ mac kä dɛŋ bäny tɔ̱ riɛk däraar. Dhiac a ja̱a̱ŋ mëë lëëdɛ dɔ̱dɔ̱rä. Gat kä gat nuäär ba liɛŋ a ji̱ dhun a jɔm ni mëën. Lueth yel kä bɛ guɔk duɔ̱ŋ mi wee ben mi wee wä tɛth bi riɛk ku nyuur wi̱i̱ kua̱a̱m. Gaat kä tɛ̈r jiɛŋ ko̱r, tɛ̈r jiɛŋ ko̱r bä yɔk ɣɔr ɣän. Thil peker yɔ puɔl mal luŋ kä wä bamɛ. Kuäär yook gɛn mal wecda cia näk. Cakɛ ja̱ŋ mal lɛm lɛ ni mal lɛm dhɔk thi̱n. Kuoth a ni dee kur ci riɛk ko̱r ŋuɔk cɛ gal luat. Kɔ kɔn ɛ buɔt diɛw kɔ kɔn ɛ muduŋ. Tot la kui̱r kɛ with a bi riey pɛɛt. Kuoth a ni dee kur ci riɛk ko̱r ŋuɔk. Ka nɛ gɔaa nyuak ni riɛk ciɛ dual kä jɛɛn. Ciɛ dual kä jɛɛn duŋdɛ wä te kuäär kɛ cär nyin ŋuan. Ti te gua̱l leen kä ti dee kui̱ mandɛ. Ci riɛk dee jur ma dɔŋ. Ji̱ wiɛc muɔ̱ɔ̱n ni käp ɛ kɔmdun. Duɔ̱ɔ̱r yɛ pɛl. Ji̱ wiɛc muɔ̱ɔ̱n ni käp ɛ kɔmdun. Duɔ̱ɔ̱r yɛ pɛl. Kuäär a i̱ wa mal tha̱a̱ny wi̱i̱ bam. Gula thäk dɛɛl mɛ bo̱o̱r mi no̱ŋ a ja̱a̱ŋ wa ŋot. Ji̱ wiɛc muɔ̱ɔ̱n ni käp ɛ kɔmdun. Wä jɔl jakar wä jɔl ca yuɔn ma nyaŋ la dɔ̱r dee yan. Kɔŋ col kɔŋ cuɔr a ley car ca wac. Cukɛ cop kä Jubɛ jalkɛ kä duɔ̱c mac ni di̱i̱t kɛn kä ŋi̱eec agɔaa. Kur cuɔr ɣöm kä parliament cuɛ riɛɛr ɛ bɛ riɛɛr. Wä bam a ja̱a̱n yɛn ɛn ɛn kun Nuäär ca riɛk di ŋun mɛ dɔ̱ŋ. Thiec a ji̱ ji̱n wä bam maarun ɛŋu yɛn ɛ thil pɛ dhol ja̱a̱n yɛn. Thiec a ji̱ thil pɛ ker maarun ɛŋu yɛn gat nhial mɛr kɛm dhol yukɛn. Ti ruɔ̱ŋ ruɔ̱ŋ ɛ thil pɛ ker kɛ dueer ɛ dieth gɔc ciek kɛl mi cua kuɔt kɔn gat kuɔt diaŋ ci riɛk ruec ka̱n ni muɔl kä. Guɔ̱ŋ dial mi tuŋ nɔ ŋɔn ci da̱a̱n dɛɛn. Lo̱o̱t ɛmɛ rɔ̱ŋ jiöŋ mi ci lut dɛr ɣer kä tɛn. Mec dee ciek gal cuɛ nya̱a̱n. Mɛn rɛn ja̱ŋni cɔal kɛ mɛn pot tɔ̱r geeri. Cä tuar cä thuɔ̱k cä cuɔl mat kɛ nun kuën. Tuar ɛ mat cä waw gat riɛk ruaak ji̱ kɛ thuk kɛc kɛn diaal mɛn mɛn. Cä wer mat kɛn wer. Diaal thia̱a̱ŋ nyɛ cieŋ ɛ kuäc yan nyɛ kuɔth. Mɛn nhä kɛn nyiɛɛk mec dee ni jia̱r mat. Ɛ ja̱a̱m moc jɛ kɛ lëw. Ŋa̱c ɛ dee kua̱n. Ɛ duŋ ciɛ ɣöö ɣän ciek. Dee riɛk kä jakä dee kua̱n. Ɛ tɛth luaac min dhil lɔ̱ŋ ɛ cäŋ walɛ kä. Cäŋ awal bäkɛl, 2021. Kɛ kui̱ kubri ɛmɛ ya lat ni kä ji̱ kɔw. Ci lɔc na tɛth ɛmɛn guɔ̱ŋ gua̱ndɔɔŋ kɔn tëë wal. Okay. So a wä wä nhiam. Ba dɔra. Cäŋ tɛth luaac mi gɔaa nɔ a wal. Ɛmɛn ni cäŋ kɛl. Ci lɔc na tɛth a wal kuɛ a lat kubri ɛmɛ. A wä wä nhiam. Ba mi gɔaa kä kɔn diaal. Kuɛ kɔn luɔk. Ca na bi la gɛɛk kɛ riath. Bi na wä jal lɔr. Ci lɔcdä tɛth kɛ cäŋ mal. Ɛn bia tɛth mal. Diɛw jɛ tɛth lɔcdu. Tɛth lɔcdä lɔŋ. Min rɔ lat. Diɛw da mi gɔaa lɔŋ mɛ ci ben ji̱ wecdan. Ci kɛ baŋ wecdan. La baŋ ti ci ben ji̱ wec gɔmɛn. Kɛ baŋ ti gɔw dɔŋ wi̱c tam kɛ kuni. Kɛn riɛk banɛ la gɛr bi diɛn kɛn ŋuɛlɛ ti la wasan. Dɔŋ thil bi diɛn yɛ lat ba ci lɛn kɛ wasan. Kɛ wasan ti tian. Kɛn bi wi̱c kam nhial lɔn. Nyɔk kɛ run nɛmɛ cɛ kɔn ni riaŋ mi di kɛ wä nhial. Ji̱ kɔw. Kɛn lar ki either nuɛ dhun kɛ. Ɛ run ɛ wec bɛ ni riaŋ. Mɔni daat tɔ luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ dee kɔn gua̱n kɔn kiɛ man kɔn. Kɛ guɔ̱ɔ̱r kɔn dee kɔn kɛ la thank you. Kɛ muc ti yi ben kä kɔn tini ti ca nööŋ kɔn ɛ cɛy ni. Ti dee kɛ kɔn wecda. Kä ɛn tɛ guic yɛ di kɛ diɛw jɛ la geri kɛ riath ɛn gɔmɛ. Ɛŋu tuɔɔk kɔn tɛmɛ guic yɛ tɛth lɔcdun kɛ ca riath ɛ tɔ ca kɛ lɛ gɛk wala jiɛk lɔcdun guic yɛ di tɛmɛ. Ɛ tɛth luaac mi di̱i̱t tɛth lɔcda. Kɛ ci lɔcdun jiɛk kɛ ca kubri lat kɛ kɛ ban tɛmɛ. Diɛw jɛ ba yio̱w tin la in ka jek diɛw ba kɛ lɛ lo̱c ciak bi jek tɔ̱ guic yɛ dee. Kä ta̱a̱ŋ guicä. Guicä ni wä nɛnɛ. Ala riath ti ca jakä ɣöö tönɛ bikɛ lɔ̱ŋ tɔnɛ. Diɛ kɛm ti da lɔ̱ŋ. Kö ay thir dɔ̱ŋ bi ti ciek mi bi jäl kɛ gatdɛ. Dɔ̱ŋ bi ben kɛ wɛɛr kä ba lɛ gɛɛr kɛ riɛy. Dɔ̱ŋ bi nyi̱k bi cam kui̱ kɛn gua̱a̱th tɔnɛ. Ay thir dɔ̱ŋ bi jiɛɛt di̱t bi ben bi jɛn gua̱a̱th ti wanɛ thi̱n. Ay thir ti rɛt kɛn diaal kɛ ti dɔ̱ŋ dee tɛ luɛc di̱t dee kol lar bi kä ɣöö ci kui̱ mi ji̱. Ɛ lo̱n tɛk bi jiɛ ci. La thil kubri kɛn mɔn cam cɛ development cɛ da dul. So tɛk bi jiɛ tɛ mi ca kubri lat bɛ caŋ cuɔp bɛ tɛŋ gɔŋ. Caŋ cuɔp cɛ wec da nööŋ yaŋ mi di̱t ci lɔcda ca tɛth. Cak nɛy nɔŋ jɛ lo̱k mɛ di̱t tɛth lɔcdiɛn. Ɛŋu di ku lar kumɛ mɛ nanɛ ci kubri mɛ ci lat ɔn tɛ ɛŋu di lat ɔn? Mɛ dee la dee kumɛ mɛn ci kubri ci nööŋ. Dee la ta luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣän gat wec ɛn gua̱a̱ kiɛ ɣän gat kɛɛl kɛ kumɛ, ɣän gat kumɛ. Run bä mi jek bɛ jek ta jɛn. Lo tɛ ci lɛ diɛɛr i̱ kɛ ɣöö cɛ yio̱w ti la yɛn ka jek riɛth cikɛ thil ci bi lɛ diɛɛr. La yio̱w riath dama. Kuecni kɛn lɔ̱ŋ kɛ yio̱w dee bä jek kɛ kumɛ. Amen. Guic yɛn tɛ kumɛ bɛ guɔ bɛ lat tɛ bɛ lat tec tɛ bi tɛ thin kɛ kui̱ market kä. Bɛ design kɛ lo na mɔnɛ. Mɛ diɛɛr in di̱i̱t mi dɔ̱ŋ ti cäŋ wa mɔnɛ kä ci cɛ tɛ balance. Ba moc kɛ duel ɛ kumɛ guamɛ. So lo bɛ ku lɛt ci ɛ guɔm cɛrɛ kɛ puɔt. Kɔ tɛmɛ diɛ bia ti kɛ benefit di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ guic guic kɔ. Mi wee ba bur ki bon tin kɔn tɛm bä kui̱c mi. Tin jiɛn kä Malakal, tin jiɛn kä Wulaŋ. Bä wi̱c guɔ diɛ bä kɛn mi na cuŋ guɔ guic diɛ bä kɛn kubri ŋok. Ci kɛn kubri ci kɛn. Kä diɛ jɛ benefit di̱i̱t diɛ jɛ ci mi lar thok ɔ yio̱w tëë liŋ a jɛ kä riath kui̱ ni kɛn. Riɛŋ bia jɛ kɛ tɛmɛ riɛŋ mi di̱i̱t ni jɛ lɔ̱ŋ. Gua ci lɔ tɛth. Di nɛy lar ciötdu. Ciötdä cɔalɛ Kuac Thiaŋ. Kuac Thiaŋ. Kuac Thiaŋ Kaŋ. Kä Warda Ji̱ Kuɔk rɛy wi̱i̱ mi cɔal Kuac Thiaŋ jɛn dap. Ji̱n gat Ji̱ Kuɔk. Ji̱n gat Ji̱ Kuɔk. Gua kä ji̱n kä Nuɛr kɔ̱kiɛn cɛ kɛ Nuɛr kä ŋuan dan cɛ ben wi̱i̱ guɔmɛ, ŋu gui̱i̱ yɛn ɛ di, lɔcdun tëëdi. Lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɛni lɔcdiɛn jɔk lɛnɛ kɛ tɔ̱ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bi lɔcda tɛth kɛ lɔcdiɛn jɔk mɛni bendiɛn mɛ cɛy na ci ben mi ci wecda ci design. Ci nɛ la tɛth. Gua ci lɔc na tɛth. Diɛw yɛ ji̱n ji̱ ram kɛl kɛn ila gɛr guɔm diɛw. Cuali dɛ. Cuali Cieŋ. Cieŋ. Cieŋ ɛn tämɛ lɔcdu jiäk ɛ tɛ ko ca yikun ca ŋok. Ɔrɛ cɛ jiɛk. Ŋu gɔaa tɛth kɛ lɔcdun tɛ ŋu bi jiäk thi̱n ɛmɛ a kubri latdä. Kubri bi nɛy ti ŋuan kɛl bi nɛy ti jiäk thi̱n. Ce̱tkɛ ŋu? Cɛ ben ji̱ wecdɛ. Ce̱tkɛ ŋu? Bi buni bikɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱. Kä bi development wec bɛ cop. Then ɛ nɔk lɔŋ kɔn gɛr. So jɛ nan guic ji̱ ɣöö to bikɛ lɛn yio̱w dee ji̱ la ji̱ mëëdan. Bikɛ lɛn yio̱w dee lɛn a ji̱ yɛ. Okay. Ɔ kä kumɛ dee kulɛ ji̱ ɣöö di tɛ ko cɛ muk gam cɛ ku lat kɔn. Kumɛ dee ji̱ ɣöö tɛ ko ci lɔn a tɛk kɛ ci ko ci wi̱c muk ci wi̱c ci rɛ bä kɛ ci. Okay. Ci lɔn di ci lɔn tɛth, Mister Chen. Thank you. Kɛ nhiam tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛn ci rɔɔdɛ wal, latdɛ walɛ, kä ji̱ käw. Ɛn ɛmɛ jɛn kubri dan ɛn, ci kɔn lip kɛ gua̱m mi bäär. Ɛn finally ca inauguration dɛ, kiɛ ca wä ben a ja̱r rɛydɛ ca jɛ tuɔk. Di tɛth lɔaac dɛ wä kä kumɛ dan ɛn te rɛy wec kä Gambela, especially, federal government, cikɛ Doctor Abiy kɛ mɛn dan ɛn, cɛ la lät. Ɛn ɛmɛ mi di̱i̱t mi ca plan kɛ long time. Kui̱c tha̱a̱ŋdan ɛ duundɛ ku kɔl ɔ pɛr kɛ tam i̱ dan i̱ ca tok jɛ. Ɛn kɛ tam i̱ dan mi cä di̱t cɛ lat mi la wee to, Kiir di̱t ɛmɔ, gat lat ɛ kubri. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cɛ lat kua̱c jɛ kɛ the time ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ kubri ba lat ɛn guɔ̱mɛ. But cɛ happen ɣöö ci dream, cɛ tuɔɔk. Cɛ happen ɣöö to ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ bä ɣöö to ca kubri ca jɛ lat kä ci mëëdan ɛ cɛ lat then cɛ ben lat true. Mi di̱i̱t. Dee special thank dee wä kä kuäär ni wä mɔt in di̱i̱t, rɛy kä Gambela kɛn, Thäŋ Kuey, kɛ lat di̱i̱t dan ci kɛn lat. Lat ɛmɛ ci lat ram kɛl, lat nɛɛni diaal. Kä guiɛ jɛ bä, cɛ bi benefit, ni nɛy ti kɔn ca kubri ca jɛ lat guɔ̱mɛ kä rɔ̱diɛn. Bɛ ji̱, Gambela kɛɛliw, bɛ jɛ benefit. Kɔn tämɛ cirɛ kɛ puɔt. Mi wa jɛ use kɛ use mi gɔaa, ɛ nɛy tin kɔn tin ca ka̱m management dɛ, bɛ income mi di̱i̱t bɛ jɛ nööŋ, bɛ economy bä bɛ rɛ. Kä ɛn ɛmɛ, kɛn bo̱n diaal bä kui̱cɛ mi ɛn ɛmɛ bɛ, a lo̱c jɛn bɛ lɛ la puɔt bɛ lɛ lo̱c connection, kä South Sudan kiɛ kä Sudan, kɛn Ethiopia. Bɛ tekɛ ti ŋuan kiɛ benefit ni kiɛ kuak ti ŋuan ba ji̱k thi̱n. So tɛth lɔaac mi di̱i̱t cɛ bi benefit, ni kum Ethiopia kä ruacdɛ, bɛ kɛ benefit bɔni mɛni ti kɔn, tin te kä South Sudan kiɛ Sudan. Kɔ mi te mi bee, kä Gambela, bɛ benefit, ni ji̱ pec mi. Kä mi te mi bi kui̱ bɛ ji̱ pec bɛ benefit. A jɛn ɛn mɔ tɛm nɛy diaal cɛ lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn dan i̱ rɔɔdɛ la̱t. Ciɛ te lɔc ram kɛl, te lɔc nɛn diaal. Kɛn Nuäär diaal ti kɛ guɔ̱m ŋäc kɔn ɛ tëëk Nuäär da̱ŋ ŋuan. Kɛn Nuäär da̱ŋ ŋuan tɔ̱ cik ben rɛy wec ɛ guɔ̱mɛ. Tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ gui̱n a cuŋkä. Gui̱n a ni mɛn dan kɛ run waŋ cu mɛn tɛm ɛ ŋotdɛ jälna. So ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ciɛn a part of Ji̱ Kɔw bridge inauguration, tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ. Alo jiök jɛ rɛy luaacdɛ ɣöö tɛth lɔaac. Kä dee lar ɣöö mostly min di̱i̱t jɛ ɛlɔ̱ŋ tɛth lɔaacdɛ. Dee lar nɛn tɛth lɔaac tekɛ cɛ tekɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö cɛ something mi lät ciɛ cä lat kɛ gua̱a̱th bär kä then now it happen, la ɣöö mi thuɔ̱k, dee lar rɛy lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ni bia tekɛ mal kɛ Kuoth kɛl kɛ yɛ. Guɔ̱rɛ gua̱n mal kɔ bia information bia kɛ jek. Ci lɔcdä tɛth, bia tekɛ mal. Diɛt gɔaa gunɛ yɛn tämɛ, yɛn diɛn da̱ŋ rɛw. Gunɛ ɣöö bia nɛy la̱r mɛn dan ɛn tɛth kɛ lɔcdun guɔ̱mɛnɛ. Kɛ ɣöö gui̱n ɛ ɣöö te ɣöö ci kumɛ cɛ ben rɛy wecdan guɔ̱mɛ. Kä cia mɛn dan ɛ cɛ lat bä cia jɛ nɛn. Di yɛn ku lar tɛth lɔaacdun. Jek yɛn ɛ di tämɛ rɛy lɔaacdun tämɛ kɛ jɛn guɔ̱m ci rɔ la̱r ɛn tämɛ. Jɛ nɔ. Mɛn cɔal ɛ rɛy dikɛ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ rɔ lo̱k wän cuc na. Cuc na lo̱ŋ. Kapkɛ na kɛ gali. Kapkɛ na kɛ gali. Kä ram mi thil yaŋ. Bɛ tëë cɛ mi tëë thil yaŋ yuɔr piny. Bɛ dhil li̱w. Tɛmɛ min cɛ gɔ̱a̱n tɛmɛ cɛ ɣööŋ. Ba yɔ naŋ ni raan kä Gambɛl ɛn tɛmɛ kä bɛ duel wal bi jɛ. Mun ɛmɔ. Mundɛ. Nɔmɔ kɛɛliw i̱ Kuoth ɛ cak i̱ bɛ ben kɛ ŋuam. Mëë cak kɛ yɛ jany ni a wanɛ. I̱ kum nɔmɔ. Ji̱n bi tëk ben gua̱a̱m i̱ gua̱a̱ ti thi̱n mɛn i̱ gaat wuni ti bikɛ tëk bä ni. Nɔmɔ jɛ riɛn bi. Duel gɔ̱r ka te thi̱n. Amen. Duel gɔ̱r ka te thi̱n. Duel wala thiak. Thar kum rikä. Mi wi̱i̱ kä lat in tɔ̱tɔ̱. Mi dɔ̱ŋ dek lɛ wä go̱r dee aŋu mi gɔ̱r dhɔl. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Mi dek. Mi gɔaa, mi gɔaa. Mun mɔ ba lat guam bi dit. Bi dit ba nu tɛm ba bi na yut ba guac yɛn bä. Ci na bi lɛ riŋ kɛ loŋ, loŋ, loŋ. Mɛ ni wä riɛŋ ca bi lɛ cop. Kɛ kui̱ cuɔt dan bi ni ci na bi lɛ cop piny. Amal. Cɛ wal kä mɛ Kuoth ɛ ja̱ŋ ni nhial. Bi kubri yemɛ. Bɛ rin kɛ ji̱da. Bä teni mal thi̱n. Kɛ kubri ɛmɛ a do̱raar. Ca do̱raar. Ma kuäärä bä. Mi ti wi̱i̱ danɛ kɛ li̱w mi no̱o̱ŋ mɔ nɛmɛ bi kubri mɛ di̱i̱t. Ca do̱raar. Ca do̱raar. Nɔmɔ. Ɛn ta̱a̱ bɛ gua̱a̱ bec. Nɛmɛ ta̱a̱ pinyɛ. Mɛn ci kubri kuka. Cɛ wa kubri. Wa do̱raar. Lat thi̱n ɔ. Bä do̱raar wä nɛ. Ɛn te jal luaŋ. Ɛ cɛ ben. Cu Kuoth ɛ jɛ lony ɛ kuc. Ni kɛ riɛt lɔaacdɛ. Ɛ ɣɛn. Lɔcdɛ tɛɛth. Ɛ ɣɛn dee bi ri̱t ɛn nɛmɛ. Cɛ kulɛ thil mi lat kɛ ŋuam ɛ wa ba duɔ̱ɔ̱r lat kɛ. Kɛ Jekɔb. Kɛ Jekɔb. Kä cɛ thil thurbil kä cɛ jal thɔl. Riɛt rɔɔn tɛm duŋdɛ wi̱i̱. Ci lɔcdɛ tɛth. Ci lɔcdɛ tɛth bä koc ci nɛy ji̱ jek ɛ guɔ̱mɛ ni. Nɛy a nhɔk lo̱ŋ ɔ bi nɛy tin kɔn lɛ rot in kä Nuɛr bi nɛy kɛ ŋa̱c ci kɔ nɛm kɛl ɛ ca lat in ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tɛ tɛm go̱o̱n ɛ di kul lat nɛy. Wec in guɔ̱mɛ diɛw ɛ ci nɛy Nuɛr da̱ŋ ŋuan diaal cikɛ ben. Ɛ di kul jiök di. Ko bi kɛn ɛ jäl ɛn tɛ̈ kɛ guɔ̱mɛ ɛn tɛ̈ kɛ cɛn ɛ wec ɛ wecdun kɛ ti yɛn dee wec ɛn guɔ̱mɛ. Jɛ kɛ ni yɛn thi̱n. Ɛŋu di yɛn kulɛ lar kɛ ta̱a̱ŋdan bi kɛn ɛ jäl kɛ jɛ rɛy wec ɛn guɔ̱mɛ? Jɛ nɔ, nɔmɔ. Wi̱i̱ car mi ci na jäl kɛ jɛ. Cɛ diaal gua̱a̱ mi cuɔ̱m mi ci dee lar yɛ gua̱a̱ riaŋ. Gua̱a̱ ni wee, ni rɔl mi thiak, ni kɛ lɔw. Wi̱i̱ni ni riɛŋ ɛ jäpɛ bä mi bikɛ ŋuɔ̱mɛ ca bi guur. Ni puɔ̱ny jäpɛ kä mi jäl baaŋ. Ca bi guur. Bi te ni mal thi̱n. Ca raan bi jek kɛ ba näk. Bɛ ram jal ni kɛ jal. Nɔmɔ thilɛ bɛ Kuoth nɛy luɔk thi̱n. Kä mɛn dɔ̱diɛn, guiɛn ɛ guɔ ba la tiɛc ɛ kumɛ ɛn te nhɔk jɛn ɛ dee la tiɛc ɛ kɛn. Jɛn kuäl ɛ lat ɛ kuɔ cɛ lat ɛ nɔmɔ kua di̱t jɛ kɛ lim ɛ nɔmɔ kɛ ba la tiɛc. A lat kɛ tiɛc ɛ wun ɛ wun ɛ guɔmɛ. Gee kɛ tet teŋɛ diaal a rum kɛ tic kɛ liw. Kɛ ɣöö nɔmɔ yiër. Anɛ mɔc kä gua̱a̱p nɛy. Waset. Nyuuthin. Kɛ ca kum ri yemɛ a do̱raar ca bä ba̱ny piny. Kɛ kɛn kakɔ ya. Ci na bi lɛ wä wä riɛŋ. Te gua̱a̱p nɛy mi thi̱n. Kakɔ rɔ ya kɛn. Hello, tɛ go̱r yɛn ɣöö dee moc kɛ thukni. Dee kɔ jɛn na bɛ ti ŋuan bɛ kɛ biakä jek thi̱n. Biakä jek thi̱n. Ɛn tɛ kɛn boni tin bä kui̱c Sudan guɔmɔ. Ci kɛn bä kui̱c mi thil gua̱a̱r dee kɛ wä kɛ jɛ. Kɛ yɛn bi jek ɛn tɛ la wi̱cɛ kɛ yɛn bi ku la̱t ɔn tɛ. Cia kumɛ cia yɛ lɛ go̱r. Ɛn mi cia jek rɛ bia ku lät cäŋ mi tëë gat mi lät kä kumɛ bi jɔ̱ɔ̱n jɛ kuɔ la̱t duel guɔmɔ kɔr kɔr. Bi thabun wi̱i̱ la̱th thi̱n. Yɛ thuɔ̱k. Bi dɔŋ ni thi̱n. Ɛmɛ gɔaa. Gɔaa ni. Bi dɔŋ thi̱n. Jɛ may rial kɛnɛ Madiŋ kɛ la mɛ tɛnɛ yulɛ. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Kɛn kɔn. Kɛ lɔc na tɛth. Kɛn ŋuan bä. Kɛn ŋuan bä jal kɛ kubri ca bä lɛ gɛr kɛ. Kɛ yio̱w. Thilɛ mal kɛ yio̱w. Kɛ ŋuɔ̱k ni walɛ. Amen. Ca mɛrɛ kum walɛ cɛ ŋuɔ̱k. Cɛ ŋuɔ̱k. Thilɛ mal kɛ. Ca mi gɔaa. Mɛn ni kum dan diɛw ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Ben diɛw beni. Gɔaa ci lɔc na tɛth. Ci lɔc na tɛth. Gɔaa, thank you. Ɛŋu tuɔɔk nhɔk jɛ te ca kubri lat guɔ wal lo̱k i̱? Cɔal i̱dä? Makal. Ɛŋu nhɔk mɔn te ko ca kubri ca lat? La jäli kɛ yier wen? Guɔ mi̱th. Wala gɛr kɛ ni ji̱? Kui̱ci gɛr? Kɛ tɛ ŋu ci tuɔɔk kä ji̱? Ca bi lɛ gɛr kɛ yio̱w, jɛ nhɔk in tɛ? Ok. Kä ɛn ci bi lɛ muap kɛ ca bi lɛ kɛɛl. Ci mi yak kɛ riɛy ɛ tɛ guɔ? Kɛn mi yak kɛ riɛy. Oh. Mal yɛn. Ni. Ɛŋu di yɛn lar ɔ tɛk kɛ kui̱ kubri kɛ di nyɛ? Ha? Ɔ thil jiɛk lɔcdun kɛ ca lat? Ha? Guayɛ. Ɔ kä mi gɔaa ŋu ci kulɛ ruac kɛ jɛ? Ha? Ok, kä nyamɔnɛ. Puɔ̱ yɛn. Oh. Lualɛ ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ. Tɛ luac mɛ ca dee lɔŋ mi lat kɛ yɛ bi ni ɣöö ci kun dhalɛ kɛ gɔɔy kɛ liɛŋ ni Kuoth kɛ jɛ. Thil ram dee ŋäc dee mɛ di̱t mɛ derɛ tuɔɔk dee jɔɔr mɛ. Ci ŋuɔ̱n ci Kuoth lat kɛ duɔ̱m ca ŋäc. Dee dhɔr mɛ kɛɛliw min ci lɔcdɛ tɛth walɛ kɛɛliw dee represent ko. Ɛ cuɔ̱ŋ ɔ mi ci lɔc na tɛth dee min go̱o̱r kɛ dee lar Kuoth dee lar. Lan riɛr mɛ dee thɛp la message. Thɛp lɔc ni dial ni ɔ yɛn ni dial ni te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi thil kä ni wun kä naath mi cɛ ben la tiet la jak go̱o̱r. Ɛn car ɛmɛ car duŋ duaran kɛɛliw la dhɔr Nuäärä. Gua̱th in cɛ rik kɛ jɛ specifically dee lar dhɔr tɔn mi cɛ la dhɔr jiɛn cany. Ni ɣöö dhɔr ɛmɛ ɣöö ci Kuoth ɛ Kuoth kɛ ɣöö bi nɛy diaal ja̱l kɛ jɛ. Kui̱ wi̱i̱dɛ Kuoth bä dee la thil lɔc kɛ jɛ. Ɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱rä dee thil canɛ ro̱o̱dan käp kɛɛl. Ɛ mal ɛn jɔc ci te rɛy jɔak ɛn kɛ ni̱n tɔt ti a jak kɛ ɣöö bɛ te thi̱n ɛ la̱tdan kɛɛl kɔn diaal. Nɛy tin te wi̱c ɛ guɔ̱mɛ mɛn yɛn nɛy diaal te kɔ̱kiɛn tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɛmɛ thil la message ɣöö canɛ lät kɛɛl ɛ bum, canɛ mal kɛnɛ cop. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö min ci rɔɔdɛ tuɔk ɣöö mi lɔth ni rɔɔdɛ. Ɣöö mɛn kar gan kɔn kui̱c mi. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɣöö dee nɛmɛ ciɛ kɛ kɔn ɣöö canɛ mal rɛy dhɔran canɛ jɛ ti. Ci lat ram kɛl. Pɛr kɛ ɣöö bä mal ci duŋ ran ɛ duŋ Kuɔth. Ku jɔcɛ canɛ rɔ̱dan ŋäc kɛ kɔn i̱ ti Kuoth rɛy dhɔran. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ dee ben dhɔr mi thilɛ ji̱ kɛ Kuoth. Kui̱c mi di kɔn ŋäc ɣöö kɛ nhɔk Kuoth kɔn. Canɛ nhɔk bä ɛn nhɔk Kuoth kɔn. Mal bä ɛn go̱o̱r Kuoth ɛ den cieŋ jɛ canɛ jɛ lat kɛ puɔ̱ny kɔn, canɛ lat bä kɛ cär kɔn. So ni mi jɛn go̱o̱r dee lat ci lɔcdä tɛth. Thank you. Wa tuɔkä. Okay, dee lar tɛth lɔaac kɛ nhiam, kɛ lat di̱i̱t in ca lat guamɛ, kɛ jɛ kɔw. Ala kä ta̱a̱n guic kɔn kɛ jɛ. So ci kɔn bi guic ito nɛ mi luni lian nɛ jɛ kɔ kärɔadɛ. So muc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri, dee kɔn guic bä kä Ethiopia bä, muc mi di̱i̱t kä Ethiopia as well. Ɛnɔ, mɛn dɔ̱diɛn in dɔ̱ŋ dee nyɔk mat thi̱n. Ala ɛn kubri mɛ, mi go̱o̱r ɣöö ba tit. Ala ci ram kɛl go̱o̱r ɣöö kɔn diaal kɔn dee lan Nuääri. So dee kɔn tɛk ti nan bi kɔn la̱th thi̱n ɣöö ta̱a̱n ba yop ɛn kubri. Yop ɛn bi kɔn yop ɛ ɣöö nɛy diaal in jäl kɛ kubri kɛ car kubri kɛ nɛmɛ. Bakɛ jak bä bakɛ nyuɔr ɛ gɔaa. So guɛth ɛmɛn mi ci raan gua̱th in wä thi̱n mɛn mi cɛ jɛ cop. Bi kɔn go̱o̱r ɣöö kɛkdɛ bɛ wä. Bɛ wä kɛ wä nhiam, ɛ cɛ ma wä bi kɛkdɛ bɛ wä kɛ mi wee piny. Ɛnɔ. Especially yɛn nɛy ti la, yɛn nɛy tin kubri tëëdɛ wee dun. Go̱o̱r ɣöö bi yɛn ti̱i̱t mi gɔaa bi yɛn ɛ ka̱n bi kubri. Ɔ latdɛ, bi yɛn ɛ kɛp ɛlɔ̱ŋ yɛ dundun. Cɛ kɛ mɛn tɛth lɔcnɛ ni diaal kɛ Ethiopia, kɛ Nuääri, kɛ Nuääri kɛ Ji̱keny, kɛ Gaaja, especially yɛn nɛy ti la ji̱ muɔ̱ɔ̱n tin jɔal yɛ cay, go̱o̱r ɣöö bi yɛn tiɛn mi gɔaa bi yɛn ɛ ka̱n kɛ kui̱ kubri kɛ ko̱o̱r. Bi yɛn ŋa̱c ɣöö muc kɛ yɛ kɛ luäkdun kɛ nɛy tin jäl kɛ wi̱i̱ kubri kɛ la ci kɛn yieen ci kɛn. Ɛn te lɔc mi di̱i̱t, ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk mëë wal tɔt kɛ kui̱ ɣɔ̱k tëë muaar ti nöŋ kɛ Matar. Ɛ kɛn mi bec bec ɛlɔ̱ŋ mi yɛr resource ni Nuääri. Ŋäc kɔn ɛ yaŋ jɛ la first resource kɛ Nuääri. Go̱o̱r ɣöö bi yɛn ɣɔ̱k bi yɛn kɛ jakä jäl kɛ mal kɛ ji̱ kɛl kɛɛl ni diaal ɛ jɛn kɛ South Sudan. Ɛ tɛ lɔc kɛ kɛ. Ɛn jɛn di lar tiɛm yɛ lɔcda tɛth kɛɛl. Can kubi can jɛ tit kɛɛl. Ɛn ci lɔc tɛth. Thank you. Thank you. Ci lɔc tɛth. Gua, gua. Yeah, thank you. Lɔc mi gɔaa lɔ. Ci lɔc tɛth. Ko ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Dhɔr mi la cɔal kɛ dhɔr Nuɛrä. Rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Cieŋ Cany. Mɛn dee lar kɛ kui̱ tɛth kä lɔc. Dee lar kɛ kui̱ ji̱ dhuaar ɛmɛ ɛn ɣöö nɛmɛ muc. Muc ɛmɛ bä. Cuanɛ bi guic ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ muc baaŋ. Mi ci Kuoth rialikä kɛ pä lɔc piny ëë cia lɔcdun pal piny dee bɛ thaar. Ëë cia nhɔk ɛn ɣöö bi mal bɛ te wanɔ. Ɛ ci Kuoth muc ɛmɛ ŋun kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia dee luäŋ ŋäc. Ni lat jɛn kä ruaadɛ. Yɛn bä cuarɛ bi kɛp ɛn ɣöö nɛnɛ nɛmɛ duŋdun kärɔ̱ kä dɔ̱ŋ bia naŋ la duŋ liakä. Kɛ baŋ ti gɔw kɛ kui̱ Nuɛɛrä diaal. Ciɛ kui̱dun kärɔ̱dun. Dɔ̱ŋ bi raan lɔcda dɔɔŋ. Ëë duŋda kärɔ̱ kɔn Cieŋ Cany. Ɣöö nɛmɛ duŋ Nuɛɛrä diaal. Ɛn ram mi ci ret kɛn dhɔr ɛmɛ. Ciɛ go̱r bä derɛ lɛt wanɛ mɛ thok waath. Kɛ dɔ̱ŋ derɛ rɔɔdɛ jiäk mi camɛ. Tiɛɛr jɛ ni walɛ ɛn ɣöö duŋ Nuɛɛrä diaal. Raan ci lar ɛn ɣöö nɛnɛ ci raan bi lɛt thok yiëër wanɛ. Iɛ dhɔra. Ci rɛw mɛ ca ŋa̱a̱r rɔɔn walɛ ɛ tɛth lɔaac kä Nuɛɛrä diaal tin ci ben wanɛ. Kɔn diaal mɛn dör Gambɛla kɔ̱kiɛn bä ci mɛn Majaŋni, ci mɛn ti ɣöö fooni, kɛn diaal amɛn bɛr. Tɛth lɔaac mi gua̱a̱ni jɛ naŋnɛ jɛ raar ɛ lɔ duŋ tɛth kä lɔaac kɛ duŋ puthkä. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn tɛth lɔaac canɛ ŋa̱a̱r ɛn walɛ. Bi Kuoth jakä ɣöö bɛ wee wä nhiam. Ɛn ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kuäär Kuoth ɛn ɛmɛ cɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ka̱n kɔn car raan ba rial ɛ jɛn kä. Mɛn dee lar ɛ ɣöö wanɛ kɛ wä nhiam kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛ kɛ ɣöö banɛ nɛy diaal banɛ kɛ kɛp ala nɛɛk kɔ. Jɛn dan dee. Tɛth lɔaac. Ci lɔcdä tɛth tɛth lɔaac mi dee lo̱ŋ kɛ cäŋ walɛ kä cäŋ mi luɔ̱n cäŋ a bäkɛl ci lɔcnɛ tɛth. Jɛn ɣöö kuäär Kuoth ci lɔc a tɛth kɛ ji̱ ko̱o̱c ci kubri mɛ ci nööŋ rɛy wecda. Duŋni ɣöö ŋa̱r ba ŋa̱r kɛ cäŋ walɛ kä a lɔc nɛn a diaal tɛth a thilɛ ram lɛl a moc kɛ ram lɛl a moc kɛ riɛk mi dɔ̱ŋ. Dee ma cakɛl dee nööŋ a ku tɛth ni lɔc nath jɛn ɣöö tɛth ni lɔc nath ni yi̱n nɛn diaal kɛ mät kɛɛl. Kɛ ɣöö nɛmɛ nhɔk nɛy diaal ɛ. Thil ram jiäk lɔcdɛ. A jɛn ɣöö te ɣöö nɛnɛ dee lat ɣöö nɛnɛ ci lɔcdä tɛth. A ram ruacɛ jɛn ɣöö nɛnɛ bia riet a cäŋ ba riet riet mi tɔt jɛn ɣöö nɛnɛ bia liŋ a lɔcdun tɛth a thil ram gak nɛmɛ duŋ tɛth a lɔc. Ca lɛ lɔl thar jath. Canɔ. Ca tëë dhuɔ̱ɔ̱r jɛn da̱rɛw. Cɛ guic a gɔaa, cɛ guic a gɔaa yɛ. Kulɔ rɛ gɔaa. Ka ram kul kuɔk a nyɛn i̱ guɔ̱n i̱. Ma ya lɛ bulu mi dɛn kɔn i̱. Ka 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 i̱ taŋ rac. Ka thok gɔr i̱ ma jɛ min. A ba nyɛn kɛ. Bi yɔ lɛ mi jɔŋ a gat gat wakɔ. Tɛmɛ yɛn lɔcdä tɛth ɛ duŋ kum yio̱dan mi yi ben bä. Yɛn kɛlɛ mi dee lar, dee lar ɣöö nɛnɛ ji̱ tɛlɛ dan kɔ min dee lar. Dee ku lar ɣöö kum ri mi dee ka̱a̱t rɛt kiɛ duer bä. Ɛn bi kum min camä ɛn bɛ ŋun. Kɛ ɣöö ka̱a̱t jɛn ci kum ci ŋa̱t yɛ rɛɛt ɛ ciɛn a lo̱k bä. Kɛ ɣöö cɛ jɛn bɛl kɛ jɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ. Cakɛ pur ci kum ri ben guɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ɛ jɛn dee lar. Kä kubri mi cɛ ca rɔ ku ŋuɔk ɣɔn cɛ bɛl ku ŋuɔk jɔ̱ɔ̱r kiɛ cɛ ka ca kɛ woc. Tëë mi ci kum jɛ kulɛ ka̱m i̱. Ŋuɔ̱t a thilɛ jɛ. Min dee ka̱m a jɛn dee ku go̱o̱r. Ɛmɔ gɔaa. Ka̱n a ŋun bä duɔ̱ɔ̱r. Ka̱n a ŋun. Ɔ inɔ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱r a jɛn mun ëë ram ɣä thi̱n nɔmɔ ni wal. A ɣän gat mi duŋ tiit. Amäni mi ëë di̱t ɔ yään a ciek a jɛn munda ɛn ɛmɔ. Täämɛ nɛmɛ rɛɛt kɛ lɔcdä wal ɛ ŋa̱r ɛ jɛ ka̱n math ɛ kɔ̱ŋ. Kä ka̱n mi̱th kɛ ŋu cäŋ ɛ kuän ka̱n ɛ cam tëë mi lɔcdä kɛ ɣöö ya mun ɛmɔ ka̱n ɛ kumɛ. Ɣän mɛn dee kur ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn tɛ̈th lɔcdä ciɛ bi lar ɣän kɛ mi dee jek. Biɛ lar kumɛ. Mi bɛ nɛy moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kualɛ bi nɛy ti baaŋ ɛ lar kumɛ ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ci dee thiek kɛ lɔcdä. Kumɛ dee ji̱ kulɛ moc ɛ tɛ kä no̱ŋ ni ji̱ mi ria̱ŋ ɛn täämɛ diɛ cɛ. Ŋot ɛ bä tɛth lɔcdä mɛ mi dee ti baaŋ bä dee cu tëë. Ci ti baaŋ kɛ ɣöö guɔ̱mɛ ba wi̱c mi di̱i̱t tëë ti ŋuan ɛ ben thi̱n. Ti bi kumɛ kɛ nööŋ kɛ kubri ca lät ca lät baaŋ. Bɛ tekɛ böndɛ bi kui̱cɛ bi kä South Sudan kiɛ kä Sudan bikɛ ben cuɔ̱ŋ ɛ guɔ̱mɛ. Bɛ te mi di̱i̱t bɛ ji̱k thi̱n bɛ te ni kɛ duel gɔ̱rkä bɛ te ni kɛ duel wal. Kɛn täämɛ ɛn kubri cɛ tekɛ benefit kiɛ mi gɔaa ba ji̱k thi̱n. Ni ɛ raan moc juey in ca bi lɛ gɛr ji̱ ba i̱ ŋɔl naŋ kɛ pɛth ɛ täämɛ bi cop kä Gambɛla bi jui̱dɛ mɔ bɛ thuɔ̱k. Ci ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk guɔ mi tëë thi̱n ɛmɛ ci thuɔ̱k. Man tɔɔdɛ dee kulɛ lar dee a buɔth walɛ kä nɛmɛ kɛ bɛl ɛ ya pi̱th. Ɛ jɔn dee lar ɛ go̱o̱r bɛl ɛ tɔ̱ cɛ jɛ ni kɛ piny cuun baba. Cɛ jɛ ni kɛ piny. A ci kän ciɛk ɔ cikɛ ciɛk. Bɛl ɛ tɔ̱ cikɛ ciɛk. Ɛ ta̱a̱ yakä ciac piny. Ɛ dee kulɛ lar ɣöö jɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ mɔ dee lar. Ɛ jɛ ria̱a̱dɛ nɔ. Bɛl kä cäŋ cäŋ ɛ kuur kä cäŋ ɛ piny. Cäŋ ɛ cäŋ ɛ cɛ ben. Ci lɔcdä tɛth bä mëë ca yɛ kɛ piny ca kɛ duɔ̱c ca kɛ cɛc piny a kɛ piny. Kɛ da̱k mɛn dee cam ɣän bɛ ŋa̱c kum mɛn bɛ kamä. Ɣän ɛ jɛn dee la̱a̱n kɛ ɣöö yɛn. Kumä cɛ mun ka̱n. Cɛ mun ka̱n. Ruɔ̱n walɛ kä. Ciɛ lar, ciɛ bä lar. Kɔn dɔŋ wec. Ciɛ kun lar yɛn dɔŋ wec ɛmɛ bia. Kɔn wä kan mal. Kun mal. Mɛ dee nɛ ku cam kɛ kɛn. Kɛ kulɛ pieth. Nɛ kɛ kulɛ lat kɔn dɔŋ. Kan mal Gatwec. Gatwec. Kan mal. Mɛ wä nhiamɔ. Ma dee nɛ la wä nyɔk a jiäk ɔ. Ɛn bi kumɛ jɛ wä nɛ la. Rin mandɛ. A ruac mi gɔaa, ɣöö kumɛ mi cɛ ben la mat ni wi̱c nɛɛni diaal. Ɛn ɛ kun nɛy lɛ lat, kɔn nɛy ti te dho̱r tɔ̱ yɔ. Cakɛ te baaŋ. Kä ɛn te nɛy baaŋ kɛ jɛ kumɛ mi cɛ ben kä cɛ ro̱l ka̱n. Thilɛ kɔ buɔ̱m, dee kɛ nhɔk ni ɛn ɛ jäl kɛ jɛ mɔ. Min lat nɛy ɛ duŋ mi̱eth. Mi dee kɛ kulɛ cam ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ci bɛl kɛ ria̱a̱r baaŋ. Ɛ ɣän i̱ bi̱i̱ luɔtdɛ biɛ la nɛy ɛ ji̱n kumɛ thilɛ nɛy mi dɔ̱ŋ mi lat nɛy ɛ go̱rkä. Dee nɛy go̱o̱r yɛn ni bakɛ cam ji̱ naath. Bi yɔɔr tëëkɛ ji̱ bi nɛy luɔ̱ny mɛ te thi̱n. Gɔaa lɔ̱ŋ la mi ni lar yɛn nhiam. Lɔaac mun ɛ duŋ kuum. Ca kulɛ rialikä ɛ Kuoth ni wal. Jɛn ni mi gɔaa bia jek rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kuoth Nhial kɛ na cak. Kuän jɛ gɛr rɛy muɔ̱ɔ̱n. Bɛl wä bi kulɛ pi̱th mi nhial diaal. Bɛl wä pi̱th mi cak. Bi gaat bi kɛ tɛk ɛ jɛ. Jɛn ya biɛt kɔn Kuoth ni wal. Bɛr wä dit nhial mi ca yuk kueŋ piny kɛnɛ bɛl. Dit dee rial kuany kiɛ dee kuany ni bɛl. Ɛn dit kan bɛl dee jiɛn kɛ jɛ. Cɛ rial dee kan bɛ bɛl ba̱ny piny. Thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn bɛl dee dit ɛ dhil naŋ. Kɛ cɛ yio̱w cɛ kɛ dee naŋ bɛ kui̱ gua̱a̱r dee ɣɔk kɔak thi̱n. Thɛr bɛy kɛɛliw mi cɛ ben cieŋ ŋa̱cɛ. Cäŋ thɛray mi ya̱a̱ rɛt la gua̱n a moc ɛ duɔ̱ɔ̱r. Moc ɛ gua̱n duɔ̱ɔ̱r di. Ti thɛray cɛ dee kɔl pa̱a̱r kɛ bel ti piɛth kɛ kɛ bel. Mun wä Kuoth kɛ ciɛkdiɛn ti yɛ Kuoth wä bikɛ ciɛk ti ruun ti yɛ muɔl. Yio̱w rat kɛ tɛt ti yɛ Kuoth ŋun wä rɛ. Ala puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n ŋun Kuoth. Yom mi yual ben Adam ci wä la̱th thi̱n. Mëë ku Kuoth ɛ cak cuɛ ku lɛ biɛn ŋun ji̱n bi duɔl ɔ jɛ kun. Jɛ ŋun cieŋ kɔn jɔk dɔ̱ŋ. Kä wä mun a kä tëk. Ŋun jɔcɛ ŋun kun duŋni jɛn ɛ ji̱ Kuoth biɛt kɔn. Jɔcɛ run. Kuoth jakä ɣöö bi gɔaa kɛ ŋun kɛ bi mi̱th thi̱n. Bi kum bi kulɛ bɛ rɛy. Thilɛ kum dee jal a dɔr. Kum la bek rɛy nath. Kum ben kɛ rɛy nath ŋu. Ɛ ɣöö cɛ dee wä rɛy juany la ben kɛ gua̱a̱th mɛn ti raan thi̱n kä raan nyɛ kum. Ɛn dee kulɛ gua̱a̱n ɣöö nɛ dee kum ram dan cɛ jek gua̱a̱r mɛn dan cɛ rialikä. Dee jiök ji̱n. Wër guɔ̱mɛ kɛn bi rialikä ɛn. Kɛ ta̱a̱ nan ɛ la cieŋ nan. Kɔn kui̱ nɛy gua̱a̱r den yio̱w thi̱n kä area. Kɛ ci nɛy rialikä kɛ kum nɛy jek thi̱n. Run cop kɛ jɛn dieendi tɔ̱rnä. Dɔ̱ŋ ci gua̱ndɔɔŋni kɔ yik li̱w ŋuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ gaat wä bä kɛ riaar ŋuɔ̱ɔ̱ŋ cɔɔkiɛn ka piny. Ni wal ni wal. Kɔn kui̱ nɛy gua̱a̱r den yio̱w thi̱n. Ɛ mi dee jɔc kä Ethiopia do̱n nɛ la munɛ da̱kɛ. Ɛ ba cɔɔk nath woc. Ba nɛy kul bi woc run kɛ cɔɔk ɔ kɛɛl ba kul woc. Dee jɔɔc inɛnɛ ba gua̱a̱ŋ kueŋ nɛy thi̱n ba bi lar. Ɛ kumɛ bia wä guɔ̱m. Ba cɔɔk nɛn dee kɔn i̱ li̱w kɛ nɛy mɛn gaat kɔ. Kɛ kɔn ca li̱w kɛ typhoid mɛtdan kɔn ci nɛy li̱w lia̱a̱m di̱t wi̱c mɛ. Dee gaat kɔ dee gua̱a̱ŋ ba nɛy la̱th thi̱n ba kul lar ɛ kumɛ yɛn ba yɛ la̱th guɔ̱m. Jɛn dee lar yɛ yɛn ji̱ Ethiopia. Kɛ wi̱c mɛ cualɛ yol yɛ run. Mi jɔɔcɛ ba nɛy woc ba lar yɛn bia wä guɔ̱m. Ala video mɛ kiɛ sur ni mɛ bia liŋ kä Kilil. Ɛ wä kä gua̱thni diaal ɛ wä ca lar kä mi cɔal i̱ Juliet. Ɣän ala pek ruacdä bɛ thuɔ̱kni kä ɣöö nɛnɛ jɛn gua̱a̱m ba nɛy la̱th thi̱n bi nɛy dhil go̱o̱r ba nɛy kuny gua̱a̱m. Tɛ kulɛ naŋ ni car nhiam kä run mi cɛ tuɔk car kä ɣöö nɛnɛ mi gua̱a̱m la̱th nɛy thi̱n ba dhil lar. Inɔnɔ ala ɣän ci lɔc tɛth lo̱ŋ kɛ jɛn kubri mɛ. Kɛ ɣöö ci gaar di bi dhil ŋa̱r kɛ ciöl walɛ kɛ bi nɛy diaal bikɛ wä. Kä bi ram dɔ̱ɔ̱n te dɔɔr thɔŋ mi bɛ ben dee bɛ lar ɣöö nɛ mɛ kubri da. Nyɔk thil nɛy mi dɔ̱ŋ mi dee nɛy lar gölkä. A run mi jɔc ɛn nɛ ciënda. Ɔ bi Kuoth Nhial bi lar ɣöö nɛ kɔn ti nɛy kɛ puɔ̱th ɛn dhɔr ɛmɛ. Cualɛ ɛ dhɔra. Kɔn thil gua̱a̱th dee nɛy ŋa̱c bi nɛy wä thi̱n. Duundɛ bi kumɛ bɛ lar bi nɛy wä guɔ̱m. Ɣän ɛ te lɔaacdä mi da̱ŋ dee lar yɛ yɛn ji̱ kumɛ kɛ ta̱a̱ ciɛŋ wec muɔ̱ɔ̱n mɛn ɣöö gaatkɔ ɛ kɛ tëk kɛ tëk kubri yɛn ɛmɔ. Bi kubri yɛn ɛmɔ tëk. Kä bi gaat tëk ci ni kɛ kubri yɛn. Ruac thok. Cɛ lɔ cɛn Kuoth kuur. Lar mi tɔt riet tɔt. Lar riet tɔt. Da te luɛc. Te luɛc kɛ nhiam. Cɛn mun wä mɔ wä guandɔnu. Guandɔnu, guandɔnu. Tam ku ben. Cɛ ca nu ŋi̱ci. Gat kɔ tiɛn di. Ai kuan ruac ba cɔl. Kɛ mɛ dan bi. Kɛ riɛtdɛ. Ɛn i̱ bi yɛn min di dholi i̱ cam. Yɛn i̱ car bi. Nɔmɔ jɛn kuɛn ɛ tɛ mi kɛn yɛn ɛ ŋa̱c ɛ tɛ. Nɔmɔ jɛn kuɛn ɛ tɛ. Mɛ rɛw di. Mɛ rɛw di. A lar ni kuɛn ɛ bi car, lar ni kuɛn wal kä kɛ bɛl ɛ a kɛ piny. Kuɛn wal kä yiër jathin banɛ may. Thilɛ riɛk. Mɛ rɛw di. Thilɛ nɛ buɔyɛ ni. Riɛth ɛ thi̱n. Ba ji̱ nyɔk gua̱n. Mɛ rɛw di. Kak mɔ. Ka wut ni cɛl kuäär mɔ. Ka kiɛ pap diaal di. Ka wut ni cɛl ka ni. Bɛl bɛl ca pur ci di. Lakin ti ni ka pay baro. Cɛl ka kuany. Ka kuany. Bi ciöt lar ji̱n. Kä ji̱n kum. Kä ji̱n kum. Bi lar ba lo̱ci. Ɛn in do̱ gat kɔ kɛ mi dee kɛn cam. Kɛ munä. Cɛ käm. Kä munä do̱ra. Ɛn ci kɛ cɛ cam. Mɛn dee gat cam. Mɔn ni mɔn. Ɛn cɔl ɛ Ga̱a̱c mi Nya̱a̱ny Kɔŋ. Cɔl ɛ Ga̱a̱c mi Nya̱a̱ny. An cä ruac ɛn. Cä ruac ɛn. Ɛn tamɛ. Gɛr kɛ nɛn wec. An ma daanä. Kakɛ ma yɛ lar cɛ rɔ mi lɔcdä tɛth jɛ mi ya ka̱n ɛ kumɛ tɛth lɔcdä mɛ walɛ. An ɛ can nyɛ Kuɔth Wäl Kök. Kä yaŋ dɔŋ gɔr. Man dɔŋ ilɛ cir lar. Man dɔŋ tur man dɔŋ. Lar ciɛ bi nyan yi̱k. Cualɛ nyan yi̱k bak. Ciɛ Kuoth köör. Ciɛ Kuoth köör ma te kakɛ mɔ yɔ. Kakɛ ca kubri la̱thin. Kakɛ ca kubri. Kakɛ mɔ ɛn nɔmɔ gua̱a̱r di kubri thi̱n ɛ tëë nɛ ŋuan. Ɛ jɛn kakɛ wut kɛnɛ. Ɔ nɛ ŋuan. Nɛ ci kubri lɛl ril. Kakɛ ca cɛ jɛn kakɛ. Mɛ dee lar ɔ. Gɔaa dee lar ci lɔc tɛth. Kɛn ɛn gat kɛl dhɔr. Gat in tuɔɔk kɛ riɛm gɔaa ŋɛɛ kɛ. Na ɛ kap jɛ wä. Wä na kac nhial. Kac nhial ay. Ca ka̱rä gɛth ci ŋut tëëdi kiɛ ŋunu. Ala mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala wan a nɛ gɛr malɛ. Ɛ dibal. Ala go̱r kɔn ɔ dee kɔn pa̱a̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱. Ci kɔn dee go̱r dee kɔn dɔ̱ jɔk. Kɔn kak. Visa wä development. Thilɛ mi dɔ̱. But mi ci development bä. Jɔc ji̱ ŋuɔ kɔn kiɛr kɛ nhial. Ɛn ni raan dee lar ci lɔc tɛth. Ɛn dee mi cieŋ walɛ kä mi ŋa̱a̱r kɛ cieŋ tɛth bä lɔc. Ci kɔn dee lar i̱ cieŋ mi ci lɔc nath jiɛth kɛ ci koc cak kak cak cɛ. Kɔn mi cäŋ i̱ dan kak ti cec kɛ ni piny. Cikɛ cec te rɛl piny. Mi cec ni kɛ piny kɛ jɛ ɣöö di ɛ action kum. Number one. Rɛwdɛ. Ɛŋu ɛ ɣöö nɛnɛ nhɔk nɛ yɛn ɣöö nɛnɛ dee wec mi cɔal i̱ Ji̱ Kɔk Warda dee wä nhial dee pa̱r kɛ wi̱i̱ kɔ̱kiɛn. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Ethiopia. Mi jɛ pa̱r kɛ wi̱i̱ kɔ̱kiɛn dee jɔɔc i̱ nɛnɛ dee tekɛ ti ŋuan ti ji̱kni kɛ ci ma ɣöö nɛnɛ dee nɛ i̱ bɛl. Kiɛ mɔny tamni dee nɛ kɛ jek dee nɛ yio̱w dee nɛ kɛ thol yiër kɛ rɛth. Ci yɛn la guic dɔ̱ŋ cɛ kɛ ta̱m nɔ ti kɛ rumors ti ŋuan ti la ti ŋa̱t ti tuɔɔk kɛ rɛ lar kɛ jɛ nɛ ay i̱ cieŋ ca̱a̱ny i̱ mi ca kubri lat ɔ i̱ bikɛ kulɛ wä nikɛ. Kɔn ala gɛpɛ damä di̱i̱t cɛ dee tuɔɔk yiër. Ɛmɛ ni raar bɔ dee nɛ tekɛ gɛpɛ thi̱n cɛ kɛ damä ca kubri lat ɔ guɛy jɛ bi nɛ tekɛ gɛpɛ kä Ji̱ Kɔk Warda. Ci nɛy bi lɛ defense on other Warda. Kä Warda ni kɔ̱kiɛn. So bi nɛy defend kä Warda mi cuɔl i̱ Ji̱ Kɔk cɛ. So dee ni lar ɣöö ci lɔcda tiɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kubri la, kɛ ɣöö ci kubri cɛ bän. Kä kɛ kɔn kɛn tëë cɛc bɛl kɔ piny, bɛl tëë pi̱i̱th ni kɛ kɔn. So dee ni lar ɛ te lɔc mi di̱i̱t thil mi luŋ ni. So ci lɔcda cɛ tɛth. Thank you, thank you. So min ci ruec kɛ wi̱cdɛ ɣöö ka̱n ciötdä kɔn la̱r kä ciöt la kɔn ben yɛn kɛ nhiam. Ɛn cɔalɛ Gatluak Yut. You know. Gatluak Yut. Ɛn ram mi ci gua̱a̱r bä zaat. Mi jɔɔc ta̱k kɛ BA. Yeah. Yieekä. Ɣän nyar Puɔl kä Yoliɛt. Ɛ? La jɔwä ca lat ɔ Gatluak Yut. Ta̱a̱ jɔɔdɛ. La wec mi ɛ wecda. La min ti nɛy thi̱n ɛn dee wec ɛmɛ. Bakɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ jiɛɛn. Kä jɛ la kuänɛ kuänɛ yɛ la cam. Ɛlɔ̱ŋ tɛɛ. Kubri mi jɛ ben kä nɛy. Ci lɔcda dee jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn gaat papä thi̱n. Nhɔk ni ɛlɔ̱ŋ. A wee munda. Bia kulɛ wä ca̱r kɛ kui̱da kɔn ji̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ jɔwä ca lat ɛ Gatluak Yut kɛ jɛn jɛn nyɔk kɛ duun nyɔn tɛm. Ɛn ŋi̱eth yɛ. Alo thil mi di̱t ba lat. Ba kɛ kɛ kuɔrɛ kɛɛl mɔ. Bɛ rɔ riet. Ɛ gua ɣän dee lan ɛ tɛl lɔaac. Dee lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ala wä mi nhiam bä lar i̱ ciötdä. Ciöl ɛ Nyakɔŋ Puɔt. Nyakɔŋ Puɔt. Nyakɔŋ Puɔt. Nyakɔŋ Puɔt. Nyakɔŋ Puɔt. Jɛn ɛn te kak mɔ ni ɛn. Ki̱th ɛn wal jɔk. La piɛth jɛ gaat. Ɛn te mi cɛ bi cieŋ. Ala wä ca kɛ ci lɔcdä tɛth. Lɔcdä dee ji̱. Kɛn gaat ti teni. La wä cä kɛ naŋ kä jɛ kɔk guamɔ. Ɛn te mi ben ɛ pan ji̱ ŋɛ kak la wä ca da̱a̱c. Kɛn min dee lar yɛn ji̱ kumɛ. Kɛn dee lan ɛ jiäk lɔcdä tɛth lɔcdä. Ɛn ma ruac ɛn. Min dee ma thi̱n. Dee lar ɛ kak mɔ ni mi ca naŋ. Ciöt kubri kä i̱ lɔcdä tɛth. Kä dee lar ɣöö kɛ tɛth lɔaacdun bia gaat dɔ̱ŋ mi cam. Kɛ kɔ kɛ kɛn kɔn ni̱n pay rɛw mɛn kiɛ pay kɛ. Yɛn dee lar yɛn ɣöö thok gua̱a̱th ba gaat kä naŋ thi̱n. Pek ni̱n ti thi̱n. Ɣän cien bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɣän gua̱n kaak ɛn kɛn man dɔ̱ŋ ɛmɛn kɛ wut duaar ɛmɛn. Ruac ɛ pek ɛn. Amina. Tɛ̈th lɔaac di̱i̱t. Ɛn täämɛ ruac mi gɔaa mi ci ben kä kumɛ. Ruac gɔaa mi ci lɔc raan dee jiääk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mun ɛ duŋ kumɛ. Mi cɛ ben ɛ cɛ rɛt ɛn kaatdä nɔmɔ. Ɛ jɛn la gatdä mɔ nɛmɛ. Ɛ jɛn käätdä. Ɛ jɛn käätdä nɛ. Kakɛ mɔ. Thilɛ gat mi dɔ̱ŋ mi cam duŋdɛ. Ɛ ɣän kɔn wut ɛ di̱i̱t kɛ gatdä. Mi cɛ wä cieen ɛmɔ cɛ ri kumɛ. Thilɛ buath. Tɛ̈th lɔaac di̱i̱t. Ɛ ɣän nyɛ lɛ Kuoth ɔ Dɛɛŋ ɛ Madiŋ. Ai, wathi. Wathi. Kuac thiaŋ. I̱ ji̱ thɔr i̱ walɛ. Wa kulɛ kɛp thor. Kɛ bɛ thot. Kɔŋ mi com com. Kɔŋ mi kec kec. Ti ben ni ŋɛc. Ti nɛ dial dɔŋ kɛ cäŋ ki rikä. A jɛn a cɔt mi gɔaa ni. Wi̱i̱ mi gɔaa mi te ben ni gɔw. Ala wä jɛn leny duŋ bär. Duŋ nuääri gɔaa loŋ. Ɛ mi gɔaa loŋ. Ɣöth mi dee dhol cay. Kɛnɛ kɛ cay gɔaa. Ok. Ala wi̱i̱ na lɛl ala. Ɛ jɛn mi lɛ dee. Ɛ jɛn puɔ̱ny nɛ kɔaŋ mi ca kulɛ moc pi̱w. Jɛn cum ɛ loŋ. Ɛnɔnɔ kä bɛ na yɔ̱ŋ ɛn. Kɛ nɛy diaal ɛ nyuur ɛn gɔaa. Bikɛ yɔ̱ŋ. Bikɛ yɔ̱ŋ ɛ gɔaa. Kɛ cäŋ kup rikä. Kɛ cäŋ kup rikä. Ɛ ɛn cɛn. Ɛn tämɛ nɛy la gär kanɛ, nɛy la gär kanɛ, dhɔl la gär ko̱o̱t. Kä dhɔl la gär kanɛ. Ɛ cikɛ puɔt. Ɔ cikɛ puɔt. Jiɛk lɔcdiɛn. Wala tɛl lɔcdiɛn. Tɛl lɔcdiɛn. Celebration ka. Jiɛk lɔc nath. Tɛth lɔc nath. Ɛ ci lɔc nath ɛ jiɛk di. Tɛth lɔc nath. Kä yut ta buk ben in ta. Leny kɛn nɔmɛ ni mi jiɛk ni. Bä kulɛ thil. Ɛn tɛ a te te dee ɣä riath la rɛy gɛr kɛ kɛ. Yaŋ buɔy tɔr mɛn kɛ dhɔl la gɛr gɛr riath. Ji̱n rɔ yi lɔcdiɛn cɛ tiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn bi la gɛr. La kur yi̱diɛn ca lat kɛ mal. Irur. Bak wi̱cdɛ ji̱ ben kɛ kup ri̱i̱kä te. Dɔ̱k kɛn i̱ di bi lɛ tar kup ri̱i̱kä. Cɔɔni diaal ni ɣä kɛn bikɛ lat ni duɔɔr wi̱cdɛ mi bɛ lui̱ yiëë kɛn. Kä cɛ bi gär. Ma bɛ kɛm ni wi̱cdɛ ni ci duun bia lɛt gɔɔdɛ. Kɛ ɣöö tɛ ŋot ɛ student. Irun ɛ ya lɛt kumɛ. Ŋot ɛ dɔ̱k bɛ ya kuäär kä jɛ kɛ gɔmɛn. Ɛn kä jɛn ɛ go̱r kɛn ɛmɔ. Ma walɛ ci jɛn ci go̱r di jɛn ɛ kuäär. Ci go̱r di jɛn ɛ doctor. Ɛn i̱ jɛn dɛ. Mëë lɛr ciɛ gɛr nɛ. Ɛn i̱ wa diɛ ciɛ jɛn cien gar. Guac lɔc na tɛth ɛ. Ga. Jɛn ɣöö nɛmɛ jɛn wath la na gɛr. Kuac thiaŋ. Nɛmɛ jɛn yiër di̱t wä nɛ ma kaal. Yiër. Nɛmɛ cɔal i̱ biki. Wä gɔmɔ. Nɛmɛ guɔc tɛr kɛ wä rɛ Sudan. Nɛmɛ nɛ jɛ kɔ buny. Gɔaa. Sorry. Gat, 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 gat. Malɛ. Ŋu tuɔɔk wi̱i̱ kubri kɛ? Kubri tuɔɔk ti ŋuan jɛn ɔ ca lɛp kubri. Ci lɔcdan tɛth kɔn ji̱ gua̱n mal stadium, ci mal studio. So jalɛ kɛɛl kɛ nyimandan bä, ram kɛl bä kɛ ji̱ gua̱n mal bä tɛth lɔcdɛ kɛ mɛn ji̱ gua̱n mal. So kubri ca lɛ ko banɛ jal kɔn ji̱ gua̱n mal mu bi bikɛ cop ɛn gua̱a̱th. Amen. Amen ni tar pam bi cop. Okay. Kä nyimandan ŋu dee lar? Tɛth lɔcdɛ kɛ kubri mɛ ca lat kɛ kui̱ Nuɛri diaal. Car ti la na jäl kɛ kɛ jiɛk rik kɛ kɛ. Ci riɛk cikɛ ŋuɔk kä Nuɛri. Kɛ ci kubri mɛ ca lat cɛ gua. Bi gaa Nuɛri diaal wi̱ni ni, wi̱ni rɛy lɔkä dhaadu bi jiɛn kɛ kubri mɛ. Jɛ bi ran wi̱i̱ a but ka kop in thɔŋ wä ben i̱ yɔk. Kɛ thaap kɛ. So ni ci lɔcna tɛth, DJ. Amen, amen. Ni ji̱ nya pan on the beat. Mɛ mi thɛlɛ. DJ. Wa. Mal yɛn. Yɛ thɔr gɔr ruk a yɛ thɔr kɛ, yɛ thɔr kɛ. Mɛ thurɛ.